Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Qala al-musannifu nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi ajma'in. Al-waridu, inan roh. Mata waradatil waridatul ilahiyatu alaika, hadamatil awaidu alaika, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Al-waridatul ilahiyah alal abdi tamhu anhu jami'u ra'unatihi wa tahdamu alaihi mustamiru adatihi wa laha sultanatun azimah ala dzalika. Fa idza waradat ala qalbin masyhun bi anwa'il khaba'is wa radha'il azalatha anhu bi marratin. Wa asbatat iwadan an dzalika ahwalan aliyah wa awsafan mardiyah. Ansyadani Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu anhu fi hadzal ma'na, "Law ayanat ainaka yauma tazalzalat ardun nufus wa dakkatil ajbal, la ra'aita syamsal haqqi yasta'u nuruha hina tazalzuli war rijal rijal." Al-ardu ardun nufus wal jibal jibal aqal wasyamsu syamsul ma'rifah wal isyarah bil ayah ila hadzal ma'na bainatun. Berkatalah Ibnu Athaillah, semoga Allah memberi manfaat untuk kita sekalian ilmu-ilmu beliau. Mata waradatil waridatu, kapan datanglah waridat ilahiyah. Yang namanya waridat dari waridun, isim fa'il warada, sesuatu yang datang dari Allah. Apakah namanya taufik, ilham, cahaya yang Allah campakkan dalam hati orang-orang salik, orang-orang yang menempuh perjalanan akhirat, itu namanya dalam istilah tasawuf warid. Karena banyak, maka dijamak waridat. Mata waradal waridat, kapan-kapan datanglah waridat. Waridat berarti taufik daripada Allah, bantuan daripada Allah, atau inspirasi daripada Allah, terserah dah peue taboh makna terjemahan ni. Kapan-kapan datanglah inspirasi ilahi, ha, ilahiyah. Karena yang terinspirasi tersebut datang dari Tuhan, maka kheun waridat ilahiyah. Kapan-kapan datanglah waridat ilahi alaika, di atas engkau, hadamatil awaid, niscaya runtuhlah segala kebiasaan di atas engkau. Meunyoe waridat ilahi ka trok, nyan kebiasaan-kebiasaan nyang na bak tanyoe akan berubah. Kon lé lagée barokon. Nyoe barokon tergantung ngon adat. Watée deuk kebiasaan jih pajoh bu, watée grah kebiasaan jih jieb ie, nyan mandum adat. Nyoe kana waridat-waridat ilahi, ata nyang gadôh mandum hana lé. Hana lé ketergantungan. Karena inspirasi ilahiyah tersebut mampu mengubah kebiasaan seorang salik. Jadi waridat nyoe, nyoe dalam kitab tasawuf Arab, na nyang geuartikan ma yatajalla lil qulub, sesuatu yang nampak bak hati salik, minal ma'arifil lati tabrazu anhal haqaiq, daripada makrifah-makrifah yang menampakkan hakikat-hakikat sesuatu. Maka ketika waridat tersebut datang dalam hati, lam yabqa fihi muttasi' li ghairiha. Hati tidak lagi luas untuk menerima yang selain hakikat. Ha, hai tamong lé nyang kon hakikat. Itu adat-adat, kebiasaan-kebiasaan barokon. Awaid nyan nyang geuôi ateueh kan. Ha, ateueh syarah Hikam cit, Tasyarkawi. Awaid nyan al-umur lati kanat mu'tadan laha wa hiya ra'unatu nafsika li'anna laha sultanah azimah. Makna kebiasaan nyan, perkara yang menjadi kebiasaan bak tanyoe, itu kebodohan nafsu tu. Biasa lé nafsu tanyoe nyoe gohlom deuh hakikat, nyan kan di Peubuet barang gapeue nyang sesuai ngon nafsu. Saya datang ibadat keu Allah kon karena penghambaan, kon karena sebagai wazifah rutinitas tanyoe sebagai hamba Allah, sebagai Rabbun. Ibadat keu Allah karena meukeulileng keu syeuruga, nyan rak unat cit keunan. Ha, jadi meunyoe lam tasawuf tingkat tinggi nyoe berbicara masalah nafsu, kon nafsu lagée pemahaman ureuëng awam. Pemahaman ureuëng awam nafsu nyoe kan nyang cocok-cocok ngon pu, ngon pruet, ngon ma haulal pruet, nyang sikeulileng pruet. Nyang gampông ju ma haulal pruet. Nyan langsung nafsu. Padahai taseumah Allah, taibadat karena teuingat keu syeuruga, nyan nafsu cit. Nyan ra'unat nafsi cit. Ra'unat nyan kebodohan nyan. Maka peureukeuen ketika ka datang waridat dari Allah, ka geutajalli waridat dari Allah, nyan ureuëng salik nyang ahli ibadat bunoe ka gadôh keubiasaan bak gobnyan, nyang beureukoh seumayang karena yo geutiek nuraka, geutem teundeuk watée geupuasa karena yo geutiek nuraka, karena na janji geubi imbalan pahala nyang cukôp rayeuk. Ha, nyan keubiasaan gobnyan na. Singoh watée ka datang waridat ilahi, keubiasaan nyan gadôh. Seumah keu Allah gobnyan tok karena untuk penghambaan diri kepada Allah, kon lé karena mengharap sesuatu yang sesuai dengan selera nafsu. Ha. Nyan makna runtuh segala adat atau kebiasaan. Ka kan? Ha, nyan gambaran secara umum ni, dia tak syarahan jih. Jadi apabila datang inspirasi ilahiyah kepada seseorang, maka inspirasi ilahiyah tersebut mampu menghancurkan kebiasaan-kebiasaan yang ada pada seseorang atau seorang salik. Ha, geukutip potongan ayat oleh Teungku Ibnu Athaillah, "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha." Sesungguhnya raja itu ketika memasuki akan satu negeri, afsaduha, akan merusakkan negeri tersebut. Ha, wa ja'ala azillata ahliha a'izzah. Ha. Atau wa ja'ala a'izzata ahliha azillah. Nyan potongan ayat nyan nyang geucerita lé Allah dalam Al-Quran, hasil wawancara antara Putroe Bulqis ngon para menteri. Ha, karena na laporan bak Putroe Bulqis bahwa na salah sidroe raja yang memiliki kekuasaan luar biasa dan bala tentara yang kuat yang bisa mengancam kerajaan Saba. Jadi dari hasil rapat menteri dengan Putroe Bulqis, usulan dari para menteri, talawan mantong kan. Tanyoe kan na keukuatan kan. Na keukuatan, tentara na, dumpeue seb, talawan mantong Raja Sulaiman. Dia geukheun lé Putroe Bulqis, nyang bék cara meunan na kan. Ha. Sabab meunyoe talawan, kerajaan, raja meunyoe ka ikuasai saboh nanggroe, pasti akan dipeurusak nanggroe nyan. Hana istilah meunyoe ka itamong tentara, beugét. Sakai tamong tentara cit reuloh lé. Ti ureuëng peugét na laén. Ha, kan, lagée bak tanyoe watée karu beurokon cit reuloh, meunyoe ka itamong tentara cit ka reuloh. Hai teumeutôt. Nyan di jameun kon nan, innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha. Ha, dudoe geuusul lé Putroe Bulqis, aci takirém hadiah untuk takalon peue gobnyan nabi peue kon. Ha. Kirém hadiah, meunyoe hadiah geuteurimong, berarti gobnyan kon nabi. Kirém hadiah, ternyata dudoe kon geutulak ngon cara halôh lé Nabi Sulaiman, ha, baru geumeuiman Putroe Bulqis. Watée awai mantong sangsi, peue Nabi Sulaiman nyoe beutôi sidroe rasul atau kon. Lé para menteri geuusul untuk takeurahkan keukuatan laju. Ha, geutem Putroe Bulqis geukheun, "Innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha." Nyan terjemahan tafsir secara zahir. Adapun di kalangan sufi na isyarah ho laén daripada maksud ayat nyan. Nah, maksud muluk inoe inspirasi nyang geubri lé Allah keu sidroe ureuëng salek. Ha, maksud qaryah, hati ureuëng salek. Maksud dipeurusak lé waridat bunoe, peue nyang na lam até, nyang keuh ipinah keubiasaan-keubiasaan hana gét nyang na bak até ureuëng salek. Hai keudeh isyarah daripada ayat tersebut. Nyang dak ulang kitab tafsir biasa, Hana geutuléh meunan peumahaman. Nyan tafsir menurut kalangan sufi. Al-waridatul ilahiyah alal abdi, bermula waridat-waridat ilahi, sesuatu yang datang dari Tuhan, ho datang di ateueh hamba, tamhu, itu terhapus, anhu, daripadanya hamba, oleh seluruh kebodohan-kebodohannya hamba. Atau menghapus ianya waridat daripadanya hamba jami'a, akan seluruh kebodohan-kebodohannya hamba. Wa tahdamu, dan meruntuhkan, menghancurkan di atasnya hamba, mustamir adatih, akan terus-menerus kebiasaannya hamba, atau kebiasaan yang telah berlangsung lama, kebiasaan yang ka terus-menerus na bak hamba nyan mampu dihancurkan oleh waridat yang datang dari Allah. Walaha sultanah azimah, dan bagi waridat tersebut memiliki kerajaan, sultan, kekuasaan yang agung. Ala dzalika, di ateueh demikian hamba bunoe. Idza waradat ala qalbin masyhun, apabila datang waridat ilahi tersebut di atas hati yang dimuati, masyhun dimuati atau dipenuhi. Apabila datang ianya waridat tersebut di atas hati yang dipenuhi dengan berbagai macam perkara keji dan hina, azalatha anhu bimarrah, niscaya menghilangkan oleh waridat ilahi tadi akannya perkara-perkara keji, anhu, daripadanya hati, bimarratin, dengan sekali serang. Ha, sigoe serang musnah mandum. Lagée bom atom di Hiroshima nyan. Nyan ban watée trok waridat ilahi. Maka kalon lagée nyang ka lheueh lôn peugah baroekon, ureuëng nyang ka biasa dalam kekufuran sekalipun, meunyoe geuneuk bi waridat ilahi, lam detik nyan geuangkat lé Allah dari asfala safilin hingga kepada derajat yang paling tinggi. Karena jih bimarratin, azalatha bimarratin, spontan sigoe laju langsung menghilangkan ubena nyang keji-keji nyang na lam até gobnyan. Nyan meunyoe geuneuk bi waridat lé Allah. Meunyoe tariazah keudroe teutreb, nyan lagée tanyoe sulok. Meunyoe tariazah keudroe, teuma gohlom trok waridat dari Allah, karena waridat nyan kan geubi pajan nyang geukeundak lé Allah, hana tujan nyan. Meunyoe teukeudi gohlom trok waridat Allah, proses treb. Yang namanya proses teuntée treb, kan. Nyan sama lagée ureuëng tamong peugawai ipeulewat ngon geuikot prosedur. Ha, meunyoe geuikot prosedur kan treb jih. Na syarat nyoe, na syarat jih, uroh macam depu-depu dum uroh ikot testing. Nyoe ipeulewat laju, nyan hana payah uroh sapeue. Nyan lagée nyan cit. Jadi, meunyoe teukeudi geubi lé Allah waridat, nyan gadôh ubena nyang keuji lam até gobnyan bimarratin, dengan sekali. Wa asbatat, lheueh peugadôh ata nyang hana gét, asbatat, na ikubah geulantoe. Ha, ka ipinah toe, pinah hana geulantoe. Wa asbatat iwadhan, dan diisbat lé waridat tersebut akan ganti, an dzalika, daripada demikian, yang dimuati dengan nok-nok keuji bunoe, akan ahwal, akan keadaan-keadaan rohani sidroe salik, yang ahwal nyan aliyah, tinggi, wa ausafan mardiyah, dan sifat atau karakter yang diridai Allah. Jadi, ijok geulantoe, lheueh pinah ata nyang hana gét lam até lé waridat ilahi bunoe, ijok teuh geulantoe. Geulantoe jih nyang keu bunoe nyang ata gét nan ahwal, kasyaf, deuh makrifah, deuh hikmat, nah, macam-macam lah. Dan sifat-sifat yang diridai lé Allah. Nyang nyan bunoe nyang geumaksud dalam ayat, "Innal muluk idza dakhalu qaryatan afsaduha." Karena lanjutan daripada ayat nyan, menjadi orang yang mulia rendah, menjadi orang rendah mulia. Maksud jih peue atra, sidroe raja watée geukuasai saboh daerah, nyan, peureuté amphon-amphon chik lam gampông nyang ka geukuasai lé raja nyan kan ka geupeugah keu lamiet. Nyang nyan makna wa ja'alu a'izzata ahliha adzillah. Ureuëng nyang mulia dari penduduk negeri nyan peugah jeuet keu hina. Nyang hina barokon, ha, nyang tem tunduk keu raja, geuangkat keu menteri kadang, ha, barokon jih pawang kubeue, ha. Di, nyang hina jeuet keu mulia, nyang mulia jeuet keu hina. Nyan meunyoe raja ka itamong lam saboh daerah, ipeurusak daerah nyan. Nyang hina jeuet keu mulia, nyang mulia jeuet keu hina. Ha, jadi maksud dari ayat nyang geukutip lé musannif tersebut, analogi jih atau kiasan jih, yaitu bahwa limpahan-limpahan nyang geubri lé Allah Taala keupada sidroe salik, nyan laksana raja-raja nyang na di negeri. Raja-raja negeri nyang dimaksud adalah hati kita, negeri nyang geumaksud inan hati geutanyoe. Limpahan dari Allah bunoe laksana raja. Nyang geumaksud deungon qaryah atau negeri, hati si salik. Meunyoe raja ka geumasuki suatu negeri, pasti akan membinasakan negeri tersebut. Ha, meunan gambaran jih. Jadi limpahan waridat dari Allah nyang geubi keu sidroe salik, pasti akan membinasakan sesuatu nyang hana gét nyang na pada salik tersebut. Ansyadani, geumeulagu akan lôn oleh Tuan Guru lôn Abul Abbas Al-Mursi, semoga ridha lé Allah daripadanya, fi hadzal makna, pada ini maksud. Ha, nyang teungoh geusampaikan di ateueh bunoe sama maksud ngon isi syair ataupun isi lagu daripada Sidi Abu Abbas Al-Mursi. Lau ayanat ainaka yauma tazalzal ardun nufus wa dakkatil ajbal. Jikalau melihat langsung oleh dua mata engkau, yauma tazalzal ardun, pada hari goncang bumi, bumi jiwa, artinya jiwa yang seperti bumi. Pada hari goncanglah jiwa bumi, wa dakkatil ajbal, dan terhoyong-hoyong gunung, gok-gok gunong. La ra'aita syamsal haq, niscaya engkau akan melihat matahari kebenaran memunculkan cahayanya. Hinat tazalzul, ketika terjadi goncang bumi jiwa bunoe. Ha. Jiwa geutanyoe salik lagée ibarat bumoe. Watée trok waridat ilahi, berarti trok mata uroe kebenaran, mata uroe dari Allah yang menyinari, yang mampu menghilangkan goncangan nyang na lam bumi bunoe. Ha, mana la ra'aita syamsal haq yasta'u nuraha hinat tazalzul. Maksud dari syair tersebut, apabila pengaruh sebahagian daripada tajalli nama-nama Allah bunoe ketika Allah lemparkan dalam hati seorang yang salik atau hamba, goncang hati hamba tersebut, bahkan akalnya, dengan arti maksud goncang inan, segala sesuatu yang batil sirna, ya, maksudnya. Hilang dan lenyap ditelan bumi. Ya, ibarat watée gempa nah. Gempa lagée model di Palu nah, nyang ijak iplueng rumoh. Ha, iplueng rumoh, ilop lam tanoh. Ha, nyang keumeunan watée goncang. Watée goncang bumi nafsu, bumi jiwa. Jadi sesuatu yang na di atas bumi nyan, hawa nafsu tanyoe, akal, sesuatu yang batil, sirna, hilang ditelan bumi, lenyap ditelan bumi. Barulah watée saat ka lagée nyan, ureuëng nyang salik tersebut melihat matahari kebenaran. Ha. Dan matahari kebenaran itu senantiasa bersinar, dalam arti menimbulkan keasyikan tawajjuh si salik kepada Allah. Dengan demikian, baru terbukti perbedaan antara mana salik yang betul-betul wali Allah dengan salik ureuëng biasa. Watée lagée nyan baru terbukti mana emas, mana tembaga. Di teuh meuh teuh tembaga terbukti watée saat disinari lé cahaya kebenaran. Nyang kata-kata kon lagée lahé mandum maksud. Karena Abu Abbas Al-Mursi nyoe sidroe wali, guru daripada Ibnu Athaillah. Wa rijal rijal, engkau akan melihat ar-rijal itu rijal. Man nyang teuta-eu ar-rijal, tapi beubuet dalam ke rijal. Rijal meunyoe istilah lam ilmu hadis, nyan perawi-perawi hadis yang menguasai hadis lebih banyak, yang gobnyan menjadi sumber periwayatan hadis oleh ureuëng-ureuëng yang lain. Contoh rijal meunyoe lam ilmu hadis, Abu Hurairah, Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Ibnu Mas'ud, ureuëng-ureuëng yang jalur riwayat gob. Nah, bak surah ureuëng meu'en MLM kan, ureuëng nyang ka trok pu tingkat nyan diamond kheun, nah, nyang ka le that mata gaki geuh nyan. Nyan meunyoe rijal lam ilmu hadis, meunyoe rijal dalam tasawuf, wali, ureuëng arif, ureuëng wasilin, kon salikin, salikin ureuëng baru beurangkat, wasilin ka trok, nyan nyang keu rijal. Oh, that inong keuh, maksud lagée tabiah kan, rijal cit istilah. Sabab rijal nyan kon maksud jenis kelamin. Maksud rijal nan ureuëng nyang ka menguasai, ka beutôi-beutôi dewasa. Rijal kan dewasa. Sidroe ureuëng baru keu rijal pajan lé, kan meunyoe ka dewasa, nyang mantong ubit. Sabi, bocah istilah, ghulam, ha, na keu rijal. Baru keu rijal ka dewasa. Maka na bahasa saboh teuk zakarin kheun, zakarin menunjukkan jenis kelamin. Nah, meunyoe apa? Meunyoe rijal menunjukkan kedewasaan. Nah, meunyoe kesempurnaan, sifat kesempurnaan ka na bak jih, baru keu rijal. Jadi rijal lam istilah tasawuf para wali. Jadi keuneuk peugah inoe, watée ka digoncang bumoe jiwa dan gunong-gunong ka anco, baru deuh takalon mata uroe keubeunaran memunculkan sinar, dan baru deuh takalon ar-rijal-rijal, nah, toh nyang jeuet keu wali, beutôi-beutôi wali. Ha, nyang maksud neuk peugah inan. Maka akan terlihat lelaki yang sebenarnya, ya, meunyoe lam bahasa lain. Meuhana, kon ureuëng agam beubuet berarti. Kinyéh keuh na. Oh, kinyéh. Tanyoe taibadat beugeubi syeuruga baru tatem. Nyoe kheun nikmat. Maka jih na pernah meurumpok karamah nyang geubi keu wali nyan, hiburan dari Allah, geuhibur. Ha, karena saat para waliullah nyoe mungkin kureueng itreun amper seumangat gobnyan lam geuibadat kepada Allah, geubi hiburan. Jadi maka jih hanjeuet laloe tanyoe ngon hiburan. Nah, lagée aneuk miet tapakat taraweh nah, tajanji, peue, bi péng dem 20 ribée untuk celeng. Nyan seumangat bak zaman taraweh. Maka jih geutanyoe nyang mantong taharab imbalan teuntang ibadat, nyan lam pandangan sufi, pandangan sufi lé, nyan tanyoe gohlom rijal. Baru geukira rijal, baru geukira ureuëng agam, aneuk agam, beutôi-beutôi aneuk agam, nyan menghambakan diri kepada Allah karena sebagai hamba, Allah sebagai Rabbun. Hana mau tahu peue imbalan daripada sebuah pengabdian nyan. Geubi imbalan pih jeuet, hana pih jeuet, nyang penting tugaih lôn meungabdi. Nyan nyang baru aneuk agam. Nyang meunoe kon, ta-eu lahé agam, tapi ubé buet inong, ha, ti ureuëng inong kon kinyéh beuna imbalan ilée, beutasayang ilée, baru kan. Tapancéng ilée, tagusu-gusu, ha. Nyang ureuëng agam hana payah gusu. Meunan kira-kira lam pandangan tasawuf. Masalah tanyoe hana trok keunan, sagoe-sagoe lé, pokok jih nyang peureulée neuk peugah meunan. Ni tabeuet jih lé. Deungon tabeuet kan na seumangat, oh, mantong teutinggal that. Nah, ente tanggap, ka toto binéh nyan nyoe. Jadi, ardun dalam syair pun maksud bunoe. Al-ardu ardun nufus, bermula bumoe itu bumoe jiwa, kon bumoe tempat bercocok tanam. Jiwa, diri, tuboh geutanyoe, diri teuh. Wal jibal, jibal akal, bermula gunong itu gunong akal. Ha, jadi ketika melihat sesuatu yang geubi lé Allah, lagée geubi kasyaf, geubi peue bunoe, waridat-waridat nyan, nyan nyang goncang kon hanya tuboh, teumasuk akal. Karena peue nyang datang dari Allah kadang-kadang di luar akal teuh, maka goncang akal. Maka kheun gunong, karena akal kan lebih tinggi daripada nafsu. Ha, maka kheun jibal akal. Nyan idafah musyabbah kepada musyabbah bih kepada musyabbah. Akal yang seperti jibal. Bermula maksud jibal itu jibal akal. Wa syamsu syamsul makrifah. Maksud mata uroe, mata uroe makrifah, makrifah nyang geubi lé Allah. Kon mata uroe hissi. Wal isyarah bil ayat ila hadzal makna, bermula isyarah dengan ayat kepada ini maksud, bainatun itu jelas. Ha. Di inti jih, bacut tahu ngon pengertian ayat itu. Yang inti kesimpulan jih, inspirasi yang datang dari Allah tersebut mampu mengubah kebiasaan seorang hamba. Artinya, kebiasaan buruk yang ada pada diri hamba dalam pengabdian kepada Allah biasanya sering mengikuti keinginan hawa nafsu, dengan na waridat daripada Allah, musnah, hancur semua kebiasaan-kebiasaan buruk tersebut. Dan akan digantikan oleh waridat dengan ahwal yang tinggi dan sifat-sifat yang diridai oleh oleh Allah. Ka, kemudian lanjut Ibnu Athaillah lom tentang karunia ilahi yang diilhamkan ke dalam hati akan menyalahi kebiasaan, nyang ka lheueh bunoe ateueh. Kemudian tentang cut saho nyan, saboh ngon pengertian ateueh, man beda, beda bentuk lafaz. Ta ka lheueh peuingat nyan, meunyoe neu na nyang sama-sama kalam hikmat, yang menunjukkan perkara nyan penting sehingga geuulang lé Teungku dalam bahasa hikmat nyang laén. Maksud sama ngon ateueh, al-warid ya'ti min hadrati qahar. Li ajli dzalika la yusadimuhu syai'un illa damaghahu. Bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayadmaghuhu fa idzan huwa zahiq. Al-warid mausum bisimatil qahri wal ghalabah liwurudihi min hadratil qahar al-ghalib ala amrihi. Li ajli dzalik la yusadimuhu syai'un min ra'unatil basyariyah illa damaghahu wa azalah, wa huwa aidan haqqun warada ala batilin, wal batil la sabata lahu ma'al haqq, wal isyarah bil ayat ila hadzal ma'na bainatun. Ada sat sin. Peue ata sat karunia yang datang dari Allah ketika diilhamkan dalam hati seorang hamba akan mengalahi, akan mengalahkan kebiasaan pada hamba tersebut. Al-warid, limpahan karunia Allah, ya'ti, datang, min hadrati qahar, daripada sisi Allah yang menguasai. Jadi, al-warid nyan trok dari Allah yang sifat Allah qahar, menguasai, memaksakan sesuatu, menguasai. Li ajli dzalik, ha, karena demikian warid datang dari Allah yang bersifat qahar, la yusadimuhu syai'un, tidak berbenturan. Musadamah, saddam. Saddam nyan beradu. Ha, beradu. Saddam ini orang yang beradu, ha. Lagée ureuëng beradu bak peue nyang ateueh ring, ha, lagée tinju. La yusadimuhu, tidak berbenturan akannya al-warid oleh sesuatu, illa damaghahu, kecuali menghancurkan ianya warid akannya sesuatu. Jadi, limpahan karunia yang Allah berikan kepada sidroe ureuëng yang salik, nyan datang daripada Allah yang bersifat qahar. Tentu na memiliki turunan sifat kheun, karena Allah bersifat qahar, tentu yang Allah berikan nyan pun mampu mengalahkan dan menghancurkan. Nah, qahar kan menghancurkan, mengalahkan, menguasai, ya maknai. Entah sifat yang datang dari Allah yang qahar memiliki turunan dari sifat Allah, yaitu berarti memiliki sifat menghancurkan. Maka karena demikian, la yusadimuhu syai'un, hana berbenturan akannya oleh sesuatu yang lain, kecuali dipanco sesuatu yang lainnya. Maka teutrok warid ilahi lam até sidroe salik, karena warid nyan memiliki sifat menghancurkan, watée keunong teupeh ngon ata laén, anco ata laén. Ha, geukutip ayat Quran lom, "Bal naqdhifu bil haqq 'alal batil fayadmaghuhu fa idzan huwa zahiq." Tetapi kami lempar dengan kebenaran di atas kebatilan, maka menghancurkan oleh kebenaran akannya kebatilan, maka tiba-tiba dianya kebatilan itu hancur berkeping-keping. Jadi, inspirasi atau warid kalbu yang datang dari hadirat Allah yang Maha Menguasai, Maha Mengalahkan, siapa saja, siapa pun yang berhadapan, apa pun yang berhadapan dengan warid tersebut, pasti akan dimusnahkan. Sebagaimana dalam ayat, Allah menjanjikan bahwa Kami akan melontarkan yang benar, yang hak kepada yang batil, naqdhifu, geulempar atau geulontar. Lalu yang hak itu menghancurkannya yang batil. Maka dengan serta-merta yang batil itu menjadi lenyap atau hancur berkeping-keping. Al-warid bermula inspirasi kalbu yang datang daripada Allah, mausum, itu telah distempel, ditandai, bisimatil qahri wal ghalabah, dengan cap qahri, menguasai, wal ghalabah, mengalahkan. Karena datang dari hadrah qahar. Mausum nyan beda ngon musamma. Meunyoe mausum dari wasama, meunyoe musamma dari sama. Mausum kan dinamakan makna jih. Nyoe musamma yang dinamakan, nyoe mausum makna jih ditandai. Al-warid mausum, warid itu telah ditandai dengan cap qahri wal ghalabah. Dari cap i mantong ka menunjukkan bahwa al-warid nyan sesuatu yang memiliki sifat menghancurkan. Nyan dari cap. Tidak ada bak surah pun. Sudah peubloe ubat kuat nah. Peubloe ubat kuat, nyan biasa cap jih peue? Biasa gambar kapak nah. Atau gambar pulom, leumbeng. Goyang nyang kuat-kuat lah gambar jih. Nyan barô na ureuëng teukalon teupancing. Oh, meutajik ubat nyoe. Berarti lagée paci nyan kuat. Am sudah peubloe ubat kuat. Tapeugah gambar gapeue tu. Seumangat ureuëng bak ibloe. Ha, seumangat kah? Hana can ubat nyoe, meunurot ta-eu cap i mantong gapeue. Cap gapeue ubat kuat. Sang lé tajik, gai gapeue aju kan. Jadi hana seumangat ureuëng. Tapi meunyoe dari cap mantong ka menunjukkan beureuheun keukuatan jih, nyan kan luar biasa. Maka inoe kan dalam syarahan Teungku Syareh geupeugah, al-warid yang Allah rahmat limpahan karunia yang Allah beri kepada salik nyan, nyan ka geutandai dengan cap qahri wal ghalabah. Jadi dari cap mantong ka teupaham nyan memiliki sifat atau karakter mampu menghancurkan. Liwurudihi min hadratil qahar, karena datangnya al-warid tersebut daripada sisi Allah yang memiliki sifat qahar, menguasai, al-ghalib, mengalahkan, ala amrih, di ateueh peukaranya puan. Al-ghalib ala amrih. Allah menguasai dan mampu mengalahkan ala amrih, di ateueh peukaranya Allah. Makna mengalahkan di ateueh peukara Allah, geupeutrok lagée nyang geuinginkan lé Allah, ubena nyang meurintangi geuhancurkan mandum. Hana soe keuneuk peutalok Allah. Nyang makna al-ghalib ala amrih, bisa menjalankan peue mantong nyang geukehendaki lé Gobnyan. Tanyoe na watée tameuheuet lam gapeue hana jeuet meutheun, le that rintangan. Ya Allah hana rintangan. Nyang makna al-ghalib ala amrihi. Li ajli dzalik, karena demikian itulah, la yusadimuhu syai'un, tidak terbentur akannya al-warid oleh sesuatu pun, pane sesuatu daripada kebodohan-kebodohan manusia, kecuali damaghahu, menghancurkan ianya al-warid akannya sesuatu, wa azalahu, dan menghilangkan akannya sesuatu. Wa huwa aidzan haq, dan dianya al-warid yang datang dari Allah itu sudah pasti benar. Kebenaran yang datang ateueh kebatilan. Meunyoe ka trok kebenaran ateueh kebatilan, wal batil la sabata lahu ma'al haq. Bermula kebatilan tidak ada ketetapan baginya ketika disatukan dengan kebenaran. Pasti talo kebatilan. Nah, sabab meunyoe ka trok kebenaran, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nah, bila telah datang kebenaran, pasti kebatilan musnah, hancur. Man jeuet tapeugah warid nyang geubi lé Allah nyan kon kebenaran? Han tajeuet peugah, sabab nyang ka pasti kebenaran. Mak ata nyang na lam até tanyoe nyang tapeuturot-peuturot nafsu sabe nyan, tajeuet peugah kon kebatilan? Han tajeuet cit kan? Berarti warid dari Allah ka pasti hak, nyang na bak nafsu tanyoe ka pasti batil. Mau teutrok warid lam até geutanyoe, ka pasti ata-ata hana paih lam até dihancurkan mandum lé al-warid yang merupakan kebenaran. Wal batil la sabata lahu ma'al haq. Kebatilan tidak tetap beserta baginya kebatilan ketika bertemu dengan hak. Bermula isyarah dengan ayat kepada ini maksud bainatun, itu jelas. Kemudian lanjut Ibnu Athaillah, lam kaifa yahtajibul haq bi syai'in waladzi yahtajibu bihi huwa fihi zahirun wa maujudun hadirun. Kaifa yahtajibu, bagaimana mungkin yahtajibu, terhalangi Allah yang Maha Hak, bi syai'in, dengan sesuatu. Yahtajibu ihtajaba, ihtijab, wazan mutawa'ah. Terhalangi itu maknanya. Bagaimana mungkin terhalangi Allah yang Maha Hak bi syai'in, dengan sesuatu. Waladzi yahtajibu bihi huwa fihi zahirun. Dan bermula alladzi yang terhalangi dengannya alladzi, oleh dianya Allah, fihi zahirun, dalamnya alladzi itu zahir. Padanya alladzi itu zahir, wa maujud hadir, dan maujud lagi hadir. Ini keuneuk peugah pane mungkin Allah yang Maha Hak dapat terhalangi oleh sesuatu. Padahal dianya Allah tampak dan maujud dan hadir dalam apa yang dianggap sebagai penghalang. Inoe taanggap tanyoe donya nyoe jeuet keu penghalang antara tanyoe ngon Allah. Padahai Allah maujud bak donya, hadir bak donya, zahir bak donya. Sabab Allah hana diliputi lé sesuatu. Meuseu lagée lôn diliputi kan? Ha, meuseu geutarek tabeng intan nyan, hana neueu lé. Na penghalang maté, ka na diliputi. Na anggap penghalang droeneuh ngon lôn tabeng tu. Tu peutreun tabeng ikeue nyoe, ataupun peuduek punan ni, triplek. Peuduek triplek ikeue meja, hana neukalon lé lôn. Ka terhalang. Karena lôn na diliputi, na meujihat. Sabab lôn beurada blah déh triplek. Kira lôn duek di triplek, deuh neukalon. Mak Allah na meujihat. Allah na diliputi lé teumpat. Meunyoe hana, berarti nyang taanggap penghalang antara tanyoe ngon Allah hana seubeuna jih, karena Allah juga hadir bak nyang taanggap sebagai penghalang. Maksud tapeugah nyang jeuet penghalang tanyoe ngon Allah donya. Mak Allah pu hana kekuasaan bak donya, ya akhirat tok kekuasaan Allah, ka hana. Di donya pih hadir Allah. Kok jih Allah di mana-mana hadir. Hana tapeugah di akhirat tok Allah, di donya hana. Ha, jadi, meunyoe meunan keusimpulan jih, bagaimana mungkin terhalangi Allah dengan sesuatu? Padahal alladzi yang terhalangi dengannya alladzi oleh dianya Allah, nyan menurut anggapan ureuëng, bukan yang sebenarnya. Perkara yang terhalangi dengannya perkara oleh dianya Allah, dalamnya perkara itu zahir Allah dan maujud lagi hadir. Di surah jih, singkat mantong lagée lôn peugah bunoe, sesuatu yang taanggap Allah terhalangi dengan sesuatu nyan, padahal Allah tampak, nyan makna zahir. Maujud, ada, dan hadir dalam apa yang dianggap sebagai hijab. Taanggap dia hijab, padahal Allah na inan. Jadi Allah selalu tampak, selalu ada dan selalu hadir dalam setiap sesuatu. Pada hakikatnya, tak ada hijab yang menghalangi Allah dari makhluknya yang beriman dan makhluk yang beramal saleh. Hijab itu terjadi karena tertutupnya hati makhluk dari hidayah Allah. Jadi hijab itu ada pada manusia sendiri, kon di luwa. Pakon terhijab tanyoe han deuh ngon Allah? Pakon tanyoe hana bisa menangkap ilmu makrifat langsung dari Allah? Pakon tanyoe hana mampu tateurimong nur, cahaya yang geubri lé Allah ke dalam hati, yang membuat tanyoe terhijab? Hati tanyoe terhijab ngon Allah. Kon Allah terhijab. Allah hana terhijab, até tanyoe terhijab. Bukti jih ureuëng-ureuëng nyang ka gleh até, lagée para waliullah, ureuëng-ureuëng aulia, para nabi, rasul, hana lagoe terhijab. Pakon tanyoe terhijab? Nyang meunan kon Allah yang terhijab. Hati tanyoe yang terhijab. Hijab itu ada di manusianya sendiri. Ha, jadi tapeugah alasan gara-gara dunia, gara-gara nyoe, gara-gara jih, wéh buet gara-gara até tu. Muphom kan? Qad asyba'al muallif, sungguh telah menyempurna. Isyba'an geupeutroe, geupeupuas, geupeusempurna. Sungguh telah menjelaskan secara sempurna oleh muallif al-kalama akan pembicaraan di ateueh ini. Maksud, fi awwalil kitab, bak awai kitab. Itu bak halaman 19. Halaman 19 deh. Jadi panjang jelas. Jieu halaman 19. Mulai kaifa, kaifa tu. Nah. Kaifa yutasawwar ay yahjubahu syai'un wa huwa alladzi azhara kulla syai'. Bagaimana bisa dibayangkan bahwa dihalangi akan Allah oleh sesuatu, padahal dianya Allah itu yang menampakkan setiap sesuatu. Bagaimana dibayangkan bahwa dihalangi akan Allah oleh sesuatu, padahal dianya Allah yang zahir dengan setiap sesuatu. Bagaimana dibayangkan bahwa dihalangi akan Allah oleh sesuatu, Padahal Dianya Allah itu yang zahir dalam setiap sesuatu. Yang mana dibayangkan bahwa dihalangi akan Allah oleh sesuatu, padahal Dianya Allah itu yang zahir bagi setiap sesuatu. Nan sambong ju sampai blah rot deh lom. Ha, nyan ka lheueh geuisybah likot, ka lheueh geupeutroe. Keupanyang ka geupeugah likot, nyan geupeugah lé, geuulang kaji sepintas mantong. Nyang peureulée panjang lebar penjelasan ka lheueh na likot deh, memang beda bentuk lafaz sagai. Ka kan, wa ata fihi, dan ka lheueh geudatang lé Teungku Musannif fihi, padanya awai kitab, bil ajabil ujab. Ha, ajabil ujab lam kamus Al-Munawwir geuhai makna keajaiban yang sungguh-sungguh. Dengan yang ajib dari yang ajib. Ha, timbul makna. Nyoe terjemah bebas hana bermakna yang ajib dari ajib, keajaiban yang sungguh-sungguh, keajaiban yang sebenarnya, yang betul-betul ajib. Ha, dan sungguh geupeudatang padanya awai kitab ideh dengan keajaiban-keajaiban yang sungguh-sungguh, dan wa qad nabbahna alaih hunak, dan sungguh telah kami tambih, kami beri peringatan di atasnya di sana, di penjelasan tentang yang sebenarnya yang menghijab antara tanyoe ngon Allah bukan benda-benda lain, tapi hati manusia sendiri. Nyan penjelasan panjang lebar ideh ka lheueh peugah likot bak awai kitab bak halaman 19. La tai'as min qabuli amalin lam tajid fihi wujudal hudhur, farubbama qabila minal amal ma lam tudrak samaratuhu ajilan. Jangan kamu berputus asa min qabuli amalin, daripada diterima amal yang tidak engkau perdapat padanya amal wujudal hudhur, akan adanya hadir hati. Farubbama qabila, terkadang-kadang menerima Allah daripada amal seorang hamba yang tidak diperdapatkan buahnya amal ajilan ketika di dunia. Maksud di sini, jangan berputus asa atau kecewa ketika amal tidak diterima. Amal hana geuteurimong lé Allah, amal hana geuteurimong lam arti kata hana nampak buah daripada amal. Karena kepastian beramal geuteurimong hana geuteurimong lheueh maté baru tateupeue. Cuman untuk tateupeue samarah, samarah kan buah, hasil. Untuk tateupeue hasil amal tanyoe makbul di sisi Allah, na tanda. Salah saboh tanda jih halawah, merasa manis dalam beribadat. Dan tanda nyang laén lom, nisyat kepada kebaikan, seumangat meunyoe bak buet gét. Tanda nyang laén lom, meunyoe barokon galak meungon ngon sabe-sabe hana jeulaih, nyan meuri beu teuh, tanyoe galak tameungon ngon ureuëng-ureuëng nyang saleh, ureuëng-ureuëng nyang ahli ibadat. Nyan tanda peue nyang tapeubuet seulama nyoe geuteurimong lé Allah. Nyan samarah kheun. Inoe watée lheueh taibadat, tanyoe hana tarumpok samarah nyan. Sang di tacép-cép, tareunungi keudroe, tahayati, bacut saho ngon meurokon hana beda. Nyang buta cok simpulan nyoe alah, hai ku amai lé nyan. Hai ku seumayang sunat lé. Hai ku seumayang tahajud lé. Hai ku wirid lé. Hana faedah sapeue lan. Labat na tatanyong bak ngon laén, ipeugah jih meuri faedah. Meuri nyoe beurokon sigalak jak duek-duek bak keudè kupi, trok sikhan-sikhan uroe ka meuri beu. Meuri beu lawét lé cok tarekat, ka meuri galak baca Quran, meungai teuh hana. Peue tatinggai ju keudè sama sekali bèk tabaca lé. Ha, nyang keuneuk peugah nyoe, la tai'as, jangan kamu putus asa. Jangan kamu putus asa daripada geuteurimong amal lé Allah yang tidak engkau dapati pada amal akan ada huzur. Khusyuk, huzur nyan kata lain daripada khusyuk. Watée tabeuramal han item khusyuk, han hadir até. Até tanyoe ho laén, han hadir bak teumpat tanyoe dong. Tanyoe taseumayang lam meuseujid. Mana han hadir até bata, até tanyoe gaéb. Até deh bateli, atau deh bireuen até, tuboh sagai lam meuseujid. Nyan kheun hana hadir até watée taibadat. Ketika hana hadir até, nyan han geubi putus asa, amal tanyoe hana geuteurimong lé Allah. Sabab bisa jadi Allah geuteurimong saboh amal nyang watée tabeuramal hana tapeudapat buah dari amal nyan. Ajilan. Na dua boh bahasa, ajilan, ajilan. Ajilan nyan kata lain daripada dunia. Ajilan sesuatu yang segera. Ajilan sesuatu yang ditempo. Nyoe ajilan geutempo akhirat. Nyoe ajilan segera di dunia. Ha, ini maksud daripada kalam hikmat nyoe. Amal nyang tapeubuet hana khusyuk, hana hadir até, nyan han geubi putôh asa bahwa amal nyan bisa juga geuteurimong lé Allah. Kadang Allah geuteurimong amal nyang ketika talakukan, taperbuat amal tersebut, justru di dunia hana mendapatkan buah daripada amal. Aikazul Himam na sidroe ureuëng ahli ibadat tinggai di Makkah, geupeubuet haji 40 thon. Man 40 thon watée geukheun labbaik Allahumma labbaik, deuh geudeungoe suara dari ateueh nyang hana deuh ureuëng, lam basa tasawuf kheun hatif, su hatif. Nyang biasa bak ureuëng-ureuëng nyang waliullah sering geudeungoe su hatif. Geudeungoe su hatif, "La labbaik wala sa'daik, wa hajjuka mardudun alaika." 40 thon geudeungoe ata-ata. Tapi seumangat gobnyan lam beuribadat han keundo. Sampai thon keu-40, baru geudeungoe su, "Labbaika wa sa'daika." Jadi kan 39 thon peujuangan geuh han keundo. Tapi membuahkan hasil teududoe kan? Geuteurimong lé Allah. "Labbaik Allahumma labbaik," kheun. Nama labbaik Allah pata? "Aku datang memenuhi panggilan Engkau, wahai Allah." Geuseuôt lé Allah, "La labbaik wala sa'daik." Tidak ada penerimaan dan tidak ada kebahagiaan. Meunyoe lagée nyan deuh tadeungoe su, han weueh tadeungoe taibadat. Ulôn habéh péng-péng bina tajak inoe, tapi han keundo seumangat gobnyan. 39 thon, thon keu-40, baru geudeungoe labbaik wa sa'daik. Nyan lam kitab Aikazul Himam na cerita. Nyang beuleng neupeugah keu geutanyoe, ketika hana tadapatkan buah daripada amal tersebut di dunia, tetap seumangat tanyoe hanjeuet putôh asa. Ka lheueh dalam beramal kan, tarekat ka lheueh tacok pih buet han item ubah lom. Mantong lagée-lagée sot, mantong lagée-lagée barokon. Ha. Ka lheueh tasulok nam padum goe, nyan bèk seumangat sulok jih lom. Sampai beunam 40 goe, 40 thon, ha. 40 goe Ramadan sulok. Oh, kadang Ramadan keu-40 ndek kah? Beurubah teuh, ka jeuet keu waliullah. Kok jih ya hanjeuet rhot seumangat. Ya. Makajih na upingat, ha. "Wal amal ladzi la yajidu sahibuhu huduran fihi yanbaghi lahu alla yai'as min qabuli." Amal yang tidak didapati oleh sahibnya amal, ureuëng yang beramal, akan hadir hati, fihi, dalamnya amal. Sepatutnya bahwa tidak putus asa ia, min qabulih, daripada dikabulnya amal, daripada geuteurimongnya amal. Fa inna dzalika ilallah, karena demikian amal itu ilallah, kepada Allah. Sabab tabeuramal tanyoe kon keu ureuëng laén, tabeuramal keu Allah. Jadi hana deuh geuteurimong lom amal tanyoe, bèk ilée putôh asa. Beuramal laju. Faqad yaqbal minal amal ma lam tudrak samaratuh. Terkadang-kadang diterimakan daripada amal yang tidak diperdapatkan buahnya. Amal yang hana diperdapatkan buah amal ajilan, secara segera, kadang-kadang Allah geuteurimong amal tersebut. Pane buah amal nyan? Min wujdani hudur au halawah au ghairi dzalik. Daripada mendapatkan khusyuk até atau rasa manis dalam beribadat, mangat lam ibadat, tenang até teuh. Sai ka susah, ka taleueng musala jeuet ka gadôh. Sai ka tawirid nyan sang lagée ka abéh lagu 12 boh tadeungoe. Ha, nyoe barokon nyoe teunang até ngon lagu. Teunang até ngon tameu'en gitar. Ureuëng nyoe teunang até ngon tabaca Quran. Saboh surat abéh tabaca, sang-sang lagée barokon ka abéh saboh kaset tadeungoe lagu. Nyan ban ka peurasaan teuh. Nyan samarah kheun, buah daripada amal. Tapi lam pandangan tasawuf, han geubi beureuhenti na, na, na hai lom. Sabab meunyoe tanyoe beureuhenti 'et tarumpok halawah ibadat, han trok keu Allah. Sabab halawah nyan makhluk, kon Khalek. Tujuan tanyoe ibadat, salik, melakukan perjalanan menuju ke Allah. Halawah nyan gohlom trok keu finish nyan. Mantong makhluk nyan. Maka ureuëng nyang geuanggap halawah nyan tujuan akhir, maka gobnyan terhijab pada Allah, han trok kepada Allah. Jadi, le that rintangan-rintangan lam ibadat nyoe, kon saboh. Di luwa lé dari han item galak keu ibadat, tapeugalak. Tapi harôh tayakini galak keu ibadat nyan kon tujuan akhir, tujuan akhir Allah. Sabab meunyoe tanyoe tapiôh 'et galak keu ibadat tok, ibadat nyan makhluk, tapeujeuet lé Allah. Seunang keu ibadat, makhluk cit, tapeujeuet lé Allah. Berarti tanyoe mantong geukheun seunang terikat até ngon makhluk, kon terikat até ngon Khalek. Meunan untuk tahapan phon jeuet, dari beu-o tajak meuseujid, Jadi hanjeuet ta-eu sagai meuseujid, alhamdulillah ka jeuet takalon. Nyoe ka teumasok ureuëng seuring tinggai lam meuseujid, ka seuring duek-duek lam meuseujid, ka jeuet keu ahli meuseujid lah. Kana rasa mangat bak taduek meuseujid. Meureuka mangat bak keudè kupi, mangat bak jambo jaga, nyoe ka meuubah ka mangat meuseujid. Tapi nyan hanjeuet tajadikan tujuan akhé. Nyan meunyoe ureuëng peumahaman ureuëng awam mungken ka habéh nyan. Ka habéh nyan hana lé, ka jeuet keu ahli meuseujid. Padahai kalau habéh nyan lam pandangan tasawuf, mantong jiôh that perjalanan nyang harôh tatempuh. Ilikot lé peuingat sigoe bak kalam-kalam hikmat bak awai di. Han geubi beureuhenti 'et halawah. Sabab halawah nyan meunyoe tanyoe halawah dalam beuribadat, rasa mangat lam beuribadat nyan tajadikan peurhatian tanyoe, teuhijab han trok tanyoe kepada Allah. Au ghairu dzalik, ataupun laén demikian, sabab le that tanda-tanda atau buah daripada geuteurimong amal. Teukeudi hana tarumpok ata nyan, teutap harôh seumangat dan hanjeuet putus asa. Walau lam yakun illa qasdut taqarrub bihi wa sukutuhu an nadhrih. Ha, jikalau, sekalipun jikalau tidak ada kecuali kasad mendekatkan diri dengannya Allah, atau sukutuhu an nadhrih, mendekatkan diri kepada Allah bihi dengan amal bunoe, wa sukutuhu dan jatuhnya amal daripada pandangannya seseorang. Jadi dalam beribadat tanyoe hana tarumpok buah laén kecuali nyang na tujuan taberamal untuk peutoro takarub kepada Allah. Nyang ka jeuet na walau hanjeuet putus asa. Dah hana tarumpok buah nyang laén kecuali gugur amal nyan daripada pandangan tanyoe. Mana gugur amal daripada pandangan nyan toh? Hana dipandang hati. Hati tanyoe tidak memandang kepada amal, tapi hati tanyoe memandang kepada Allah. Kon amal nyan nyang tajadikan sebagai perhatian. Amal adalah wasilah. Nyang tujuan ngon amal. Ngon amal untuk mendapat ridha Allah. Kita bèk tafokus bak amal, tapi fokus kepada mendapat ridha Allah. Inoe dalam beribadat, hana deuh buah daripada amal kecuali kasad takarub dan jatuhnya amal daripada pandangan seseorang. Ka jeuet nyan. Ka jeuet nyan mantong, hanjeuet putus asa cit. Apatah hana tarumpok halawah, hana tarumpok huzur até. Walau hana meurumpok ata nyan, teutap han geubi putus asa. Nyoe kalam hikmat nyoe merupakan peringatan kepada ureuëng nyang menempuh jalan akhirat, agar ketika beramal, dia takosongkan niat dari sesuatu yang selain Allah. Termasuk selain Allah, halawah. Termasuk selain Allah, huzur até. Ha, jadi trok bak nyan payah beugosong. Nyan kan lucu nyan kah? Nyang beureukan neupiké nyan ka puncak, dah gohlom puncak nyan. Jadi, tanyoe na rasa mangat lam ibadat gohlom puncak. Sehingga kadang-kadang kan tapiléh-piléh teumpat untuk taseumayang jamaah. Kalau meuseujid nyang ka pasang AC, kalau meuseujid nyang watée ureuëng dong imum hafid lagak su lôn baca. Nyan kan nyoe secara dalam fikih nyan geuanjurkan untuk seumangat dalam ibadat. Tapi beuteupeue bahwa seumangat dalam ibadat nyan, nyan kon Allah. Seumangat nyan kon Allah, makhluk atau peugah lé Allah. Jadi nyoe fokus tanyoe perhatian keu seumangat, berarti nyan jeuet keu teuhijab tanyoe han trok kepada Allah. Jadi kesimpulan, geutanyoe peunempuh jalan akhirat harus takosongkan niat dari até tanyoe, nyoe beurokon taniet keupada seulaén Allah, inoe harôh beutôi-beutôi taubah harapan geutanyoe menjadi tujuan tanyoe untuk mencari keridhaan Allah. Nyan lagée kunci. Nyoe beurokon sesuatu nyang kon Allah tajadikan harapan, inoe taubah. Tajadikan tujuan geutanyoe adalah mencari keridhaan Allah. Wa qad taqaddama tanbih ala hadzal ma'na inda qaulihi la amala arja lil qulub. Dan sungguh telah terdahululah peringatan di ateueh ini maksud ketika kheun musannif la amala arja lil qulub, tidak ada amal yang lebih harap bagi hati. Nyang kali peugah di bak halaman 43. Jadi na penjelasan panjang lebar. Amal yang lebih harap bagi hati. Nyan na dua boh nuskah deh. Na versi la amala arja lil qabul. Keumbeu tak beda antara kulub ngon kabul? Nyoe kulub awai lam, lheueh nyan waw, lheueh nyan ba. Nyoe kabul awai ba, lheueh nyan waw, lheueh nyan lam. Maka likot deh na dua boh nuskah buah. Na la amala arja lil kulub, na amala arja lil kabul. Kali na penjelasan likot. Nah, lom teuh deh ju. Kau keu julom. La tuzakkiyanna waridan la ta'lamu samaratah. Falaisal murad minas sahabah al amtara. Innamal murad minha wujudal asmar. La tuzakkiyan, jangan kamu membanggakan. Tuzakki, membersih. La tuzakku anfusakum, jangan kamu membanggakan diri kamu. Bèk taanggap droe teuh gleh, gob kuto, gob teucela. Nah, la tuzakku anfusakum. Bèk peumbong droe nyang tapeugöt terjemahan lam bahasa Aceh. Taanggap gob cela, tanyoe bebas, tanyoe bersih. Ha, zaki, zaki kan bersih. Zakat dia, keu kheun zakat, karena membersihkan harta. La tuzakku, jangan kamu bersihkan. Nyan makna lughat. Maksud peugah nan, jangan kamu merasa diri, merasa senang, merasa diri bangga. Nyan makna la tuzakkiyan. Tiga ai luwa, la tafrah bihi wa tamdahuhu fi sirrika. La tuzakkiyan. Merasa senang, merasa bangga. Jangan kamu merasa bangga akan warid. Jadi, óh lheueh trok taufik dari Allah, trok cahaya dari Allah, trok limpahan karunia dari Allah, han geubi bangga lom. Nyan meunyoe hana geujelaskan, tapike ka trok puncak kan. Maka jih karamah nyan, lôn ulang lé teuk, karamah nyan nyoe lam pandangan ulama-ulama sufi nyang ka rayeuk-rayeuk kan, para waliullah, aib man. Kon saboh hal bangga. Itanyoe karena mantong ahli ibadat biasa, tapike saboh keumuliaan karamah, hai nan karamah, karamah keumuliaan. Tapi lam pandangan ureuëng nyan, kon nyan nyang tujuan utama. Maka na tadeungoe, "Al-istiqamatu khairun min alfi karamah." Istiqamah nyang penting. Dia hana istiqamah lom, wirid nyoe dak lancar that lam bulan Ramadan, luwa Ramadan, gesot lom. Ha, nah, ladôm bulan Ramadan hana lancar. Ha, berarti hana istiqamah, istiqamah nyan continue, konsisten dalam beramal. Nyan nyang penting. Jadi istiqamah, saboh istiqamah leubeh gét banding ngon 1000 boh karamah. Maka keunan pakon nyang biasa neudeungoe karamat nyan dari ulama-ulama dudoe, sahabat jareueng geupeugah. Ternyata bak sahabat na sesuatu nyang leubeh berharga dari karamah, itu istiqamah. Maka karamah nyoe nyang le bak generasi salaf dudoe dum, tabi' tabi'in, ulama-ulama ulih nyan na nyang le karamah. Meunyoe bak para sahabat na nyang leubeh berharga dari karamah, itu istiqamah. Maka jareueng cerita keistiqamahan ureuëng nyan lagée zuhudnya Saidina Ali, wara'nya Abu Bakar. Nyan wara'a ureuëng nyan terus menerus sabe-sabe yue istiqamah. Itu nyang zuhud, zuhud keu donya, meunyoe bak asai hana galak teuh. Nyan zuhud, meunyoe bak nyang galak hana zuhud droe teuh. Jadi, na nyang leubeh berharga daripada karamah, yaitu istiqamah. Maka inoe geupeuingat lé Teungku Musannif, "La tuzakkiyanna," jangan sekali-kali kamu membanggakan akan warid, akan limpahan karunia Allah bunoe, "la ta'lamu samaratah," yang kamu belum mengetahui akan buahnya. Peue buah dari geubi warid lé Allah? Peue hasil, konklusi jih peue atra? Meunyoe hana tateupeue lom atra nyan, nyan bék rasa bangga ilée. Walaisal murad minas sahabah al-amtar. Bukanlah maksud daripada awan itu hujan. Hujan nyan ibarat warid. Innamal murad, hanya saja maksud daripadanya awan adalah adanya hasil. Yang penting isinya, bukan kulitnya. Jadi, jangan membanggakan diri dengan hujan, ternyata hujan tersebut tidak mampu menumbuhkan tanaman yang menghasilkan buah. Tapi, yang tujuan utama buah. Terhadap ujeuen peue atra tujuan nyoe lé ureuëng meutani. Kan mangat masoe padé, mangat itimoh boh kayée meunyoe ureuëng meukeubun. Nyan nyang tujuan. Kon ujeuen tujuan. Jadi warid dari Ilahi nyan, nyan sama lagée ujeuen, lagée awan imé ujeuen. Laisal murad minas sahabah al-amtar, bukan maksud daripada awan itu hujan. Innamal murad minha wujudal asmar. Biasanya maksud daripadanya awan itu adanya buah, adanya hasil. Nyan tujuan Nyan tujuan utama. Jadi, awan mendung datang untuk menumbuhkan buah-buahan, bukan untuk menurunkan hujan. Nah, nyan nyang poin jih. Datangnya awan mendung untuk menumbuhkan buah-buahan, bukan sebatas untuk menurunkan hujan. Peue malée ujeuen han tem timoh? Ujeuen sabe na, pi brok boh kayèe. Ha. Adapun hana ada pula, ka hana timoh cit kah? Preh-preh ujeuen lagèe, doa lagèe teuh lakèe ujeuen sabe, lampôh, peurokon mubak jagong bak bi hana teupeu pula. Pane timoh mambuah jih. Jadi nyang tujuan kan ujeuen, tapi nyang tujuan buah jih. Kinoe teutrok waridat daripada Allah, han geubi tanyoe meurasa bangga lé, karena bisa jadi hasil jih eunteuk hana. Al-warid muradun li samaratih. Bermula warid itu dimaksudkan bagi buahnya. Watèe Allah geubi limpahan karunia cahaya dalam hati seorang salik, nyang maksud buah daripada warid nyan, la liwujudani hadzi nafsika minhu, bukan untuk mendapatkan hadzi, bahagian nafsu kamu daripadanya al-warid. Watèe geubi al-warid lé Allah, kan karena untuk mangat mudah keinginan tanyoe. Miseu contoh jih, lagèe waliullah geubi keumuliaan lé Allah, jeuet geucok makanan lam udara. Nah, jeuet geucok makanan lam udara, nyan peue nyang geubi keumuliaan lagèe nyan untuk geupeupuah hawa nafsu sagai. Pajoh peue nyang galak keudroe geuh na, na geuthon-thon droe geuh. Adapun ngon geujak saboh langkah nyan trok saboh donya, ngon geujak u Mesir ho, u Bali keudroe, beungoh nyoe di Bali geurilek. Ha, singoh keudéh Australia, kadang-kadang geujak ka trok. Kon keunan tujuan geubi al-warid lé Allah, maksud jih samarah daripada al-warid, kon untuk mendapatkan keuntungan diri gobnyan daripada al-warid. Sebagaimana bahwa sungguh sahabah, gumpalan-gumpalan awan, muradatun liwujudanil asmar, itu dimaksudkan untuk adanya buah-buahan, buah-buahan allazi yang dikehendaki, dituntut akannya adanya buah-buahan tersebut oleh wujud amtariha, oleh ada hujan yang dibawa oleh gumpalan awan. La limujarradi wujudi amtariha, bukan maksud bagi semata-mata ada hujannya dari awan tersebut. Jadi, gumpalan awan membawa hujan, yang tujuan bukan hujan, tapi buah yang hasil dari adanya hujan. Berarti hujan adalah perantara, media. Warid yang Allah berikan, peu kheueh nyan karamat, peu kheueh nyan makrifah, peu kheueh nyan hikmat, barang gapeue mantong nan ni, yang tujuan kon diri warid nyan, tapi buah daripada warid nyan. Man peue atra buah daripada warid? Ha, nyoe boh-boh kayèe ka jeuet nyoe, ka jeulaih. Man buah warid peue atra? Wa samaratul warid, bermula buah daripada warid. Innama hiya ta'assur qalbi bihi wa tabaddul sifatihil madhmumah bi sifatim mahmudah. Terpengaruh até dengan al-warid yang datang daripada Allah, tabaddul sifat, dan berubah sifatnya si hamba yang sifatnya al-madhmumah, sifat buruk, bi sifatin mahmudah, dengan sifat terpuji. Watèe trok warid daripada Allah, nyoe beurokon ngon nyang hana gèt akai ka gèt. Ha, dan na terpengaruh bak até, semakin dekat kepada Allah. Dan gobnyan ka siap geuteurimong peue mantong ganjaran daripada Allah, yang penting menghambakan diri kepada Allah. Dak na amalan-amalan kebaikan hana geujak peutupat lé faedah lé, kon geujak tanyong peue kasiet. Nyang mantong le that tanyong kasiet, nyan berarti gohlom beutôi-beutôi tanyoe tahambakan diri kepada Allah, taibadat karena Allah, taibadat karena kasiet. Tanyong lé peue kasiet baca Waqiah, peue kasiet baca wirid nyoe, peue kasiet baca wirid jih, tabandeng-bandeng teuk leubeh le kasiet nyang jih. Tanyoe bèk tabaca, tabaca jih mantong. Sedangkan meunyoe ureueng nyang ka trok makam arifin atau ureueng ka trok makam wali, nyan peu kheueh buet nyan sunat, peue sunat muakkad atau hana muakkad, peu kheueh nyan wajéb, lam pandangan ureueng nyan mandum wajéb, hana sunat-sunat. Nyan meunyoe wali nyan. Karena nyan bahagian daripada penghambaan diri gobnyan kepada Allah. Saboh nafah mantong terlewatkan hana ingat keu Allah, nyan ka kira dosa. Artinya peue saboh nafah? Jutaan nafah terlewatkan hana ingat keu Allah. Tapi hana kira dosa nyan bak tanyoe. Meunyoe ureueng nyan kira dosa. Nyan baru kira hamba nyang beubuet nan. Nah, na pane hamba beubuet man. Tanyoe hamba kasit dum. Baru tabaca wirid beujeulaih peue ka kasit lé. Itu watèe ka jeulaih, kana le tabandeng. Keumanö masa tanyoe kah? Tabandeng, meunyoe tabaca nyoe, nyoe kasit jih lhèe boh. Nyoe, nyoe kasit jih saboh sagai. Jih meunyoe tabaca, nyoe bèk tabaca. Padahai nyoe wirid cit, jih pih wirid. Jadi meunyoe lé para waliullah hana beda-beda kat nyan, sama mandum. Mandum wajéb bagi, hana sunat-sunat. Nyang beuteupat lé nyang sunat-sunat muakkad sagai. Nyang sunat hana peubuet. Pulang meunyoe bak sunat nyan na ureueng peugah hana sunat, nyan dak na nyoe tadong. Bèk tapeubuet nyan, sabab na ureueng peugah hana sunat. Na ulama nyang peugah nyan hana sunat, na pendapat peugah hana sunat. Hana, hana tapeubuet itu. Nyang gura meunyoe bak hareuem, laén lom cara kalon jih. Hana pu, na ulama nyang peugah jeuet. Nyoe bak buet keubaikan, ét na ureueng peugah sunat mantong, ladôm peugah wajéb, ladôm peugah sunat, nyan hana peubuet lé. Hana payah tapeubuet, sabab na pendapat sunat, hana wajéb. Nyoe bak hareuem ni laén lom nyoe. Tacok pendapat nyang peugah jeuet. Ka keuh meunan. Nyang tanda pu mantong brat that dikuasai lé nafsu tanyoe. Pu mantong tapeubuet nyang menguntungkan lagèe keuheundak nafsu. Kan, jadi samarah atau buah daripada al-warid yang datang daripada Allah, yaitu ta'assur, membekas dalam hati. Terpengaruh hati tanyoe dengan warid tersebut. Wa tabaddul sifat, berubah sifat dari barokon sifat hana gèt keu jeuet sifat nyang gèt. Kama taqaddama, sebagaimana ka lheueh peugah likot. Fa illam ta'lam wujuda hadza fika, maka jika tidak kamu ketahui akan ada ini terpengaruh até dan berubah sifat nyang hana gèt keu gèt, fika, pada diri kamu, fala tuzakki al-warid, maka jangan kamu banggakan akan al-warid yang datang daripada Allah, wala tafrah bih, jangan kamu senang dulu dengannya. Kamu kalau leupah that senang, det, leupah daratan. Brat that senang. Fa inna dzalika, karena demikian menyenangi al-warid yang datang daripada Allah dan membanggakan, nau'an minal ightirar, itu saboh nok daripada tertipu, wal inkhida'. Sabab an lagèe tanyoe ureueng beuet, ureueng beuet nyan gampang that tertipu. Ladôm geuanggap kana droe geuh ka tinggai lam dayah, geupiké ka aman. Pane na aman nyan? Ka keunan idéh geupeuingat lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Jangan kamu tertipu dengan kemuliaan tempat. Tidak ada tempat yang lebih mulia kecuali surga." Tapi apa yang terjadi pada iblis, apa yang terjadi pada Nabi Adam? Jangan kamu tertipu karena keturunan. Tidak ada keturunan yang lebih mulia kecuali keturunan Nabi dan Rasul. Tapi apa yang terjadi pada anak Nabi Nuh? Jangan kamu tertipu dengan berdekatan dengan orang-orang mulia. Tidak ada orang yang lebih mulia daripada Rasulullah. Tapi apa yang terjadi pada Abu Lahab dan Abu Jahal? Nyang ightirar kheun. Jadi, tanyoe hanjeuet tertipu. Lalu tertipu karena udép di dayah, oke, ka aman. Hana teuntèe aman di lom. Tanyoe tinggai sampéng ulama saja ulama, oke, ka aman. Dak, dak hana wirid na peue, bak kamada kadang-kadang mabu mantong. Lom teuntèe. Hai, walau keudeh na peugah lôn tamong syeuruga ngon ba-ba silop abu badan. Tamong syeuruga keuneulheueh that-that teupeuseb ngon. Ha? Maka, kan bèk sampai meunan cit, ha? Bagian teupeuseb ngon lagèe boh timon cukok peupunoh raga. Na saboh sit teuk kosong bangku dempet. Pulang kalon na awak tijik-tijik silop abu kan kaheu ju keunoe keunan. Maka kan bèk meunan nyoe tamong syeuruga, kan beugöt, beumulia, beuna undangan lah. Ya, sampai kana teupeuseb ngon. Ya, peuseb ngon memang manyèk nah, memang manyèk ya, meunyoe teupeuseb ngon dah awak lah limong bie cok belum lam pre. Meunyoe kon pre, pane na beuti lah tujoh sagai. Tanyong-tanyong nèk min hai pakat. Tapi kana lam pre na ureueng laén, pakat je mandum. Dak ada mantong lah tajili bi pakat. Jadi meunyoe tabanggakan warid yang datang daripada Allah, nyan geuanggap saboh nok daripada ightirar wa inkhida. Nyang inkhida, bukan inkhida. Beda khada' deungon ghurur, meunyoe ghurur iham amalil insan, ihamun yahmilul insan ala fi'li ma yadhurru. Nyan ghurur. Sangkaan yang mendorong seseorang untuk mengerjakan sesuatu yang membahayakan dia, nyan kheun ghurur, tertipu. Tapike can ukeue, tapeubuet teut, padahai ka kon meuramah. Nyan Aceh ngon oh ju teut kheun can ngon meuramah ka muphom. Tapike can, tapeubuet teut. Ha, pakon seumangat that tapeubuet, tapike na can, nyan kheun iham. Iham keu waham. Iham yahmilul insan ala fi'li ma yadhurru. Nyan kheun ghurur. Meunyoe khida' atau inkhida', ay yastura anhu wajhus sawab, fayuqi'uhu fil makruh. Tertutup daripada seseorang manusia jalan-jalan kebenaran, maka menjerumuskan manusia tersebut dalam perbuatan yang tidak disukai. Hana tatuho arah lé, nyan kheun ka tersesat. Inkhidaan tersesat. Salah jalan. Meunyoe ghurur, nyan keuh tertipu. Tertipu saboh, tersesat saboh. Jadi, maka jangan engkau banggakan akan al-warid dan jangan engkau senang dulu dengan al-warid, karena pada demikian itu saboh nok daripada tertipu dan tersesat jalan. Bilubsatil izhar, dengan kesamaran yang nampak. Lubsah seuleubôh. Izhar yang nampak. Fakun ala hadzrin minhu, maka adalah kamu di atas waspada darinya. Waspadalah. Ha. Kama qala Bang Napi. Jadi, bèk tabanggakan al-warid, karena nyan termasuk bahagian daripada ightirar dan inkhida, dengan sebab na kesamaran yang nampak bak tanyoe. Ha, miseu lagèe contoh, geutanyoe miseu ipeumulia lé ureueng. Ha, nyan al-warid cit. Miseu péng hana cukôp trép tanyoe ka hana kirém péng lé gampông, tapi jeuet tamudép i dayah. Cit na sabe ureueng nyang bantu geutanyoe. Nyan ka al-warid cit, bantuan daripada Allah. Al-warid nyan terjemahan bahasa laén bantuan pih jeuet. Pokoknya peue-peue nyang datang dari Allah, peue keu taufik, maunah, geubi kasyaf, geubi cahaya, geubi bantuan, nyan banmandum al-warid. Jadi, meubangga até-até deungon ata nyan. Nah, karena nyang taeu lahé, kon gèt lah. Atau geubi keuramat, paih miseu bak tajak nyoe, bak saboh uroe tajak lam ujeuen hana bulut teuh. Ha, nyan al-warid daripada Allah cit. Bangga deungon al-warid nyan. Nyan berarti geuanggap nyoe ka tertipu. Fayakun, fakun, maka geupeuingat nyoe, fakun ala hadzrin minhu, adalah kamu di atas waspada. Waspada minhu daripadanya al-warid tersebut. Jadi al-warid nyan gèt, tapi harus hati-hati dia. Meunyoe hana tateungoh peutimang, bisa berubah menjadi peue istilah jih nyan? Bumerang, ha? Ha, bumerang ke? Bisa jadi bumerang terhadap kelangsungan suluk geutanyoe, perjalanan akhirat geutanyoe. Jadi, saboh segi al-warid nyan peureulèe, karena nyan cahaya dari Allah, limpahan karunia daripada Allah. Tapi meunyoe salah tapeutimang, al-warid nyan berbalik menjadi bumerang bagi sidroe salik. Nyan nyang geuneuk sampaikan oleh Ibnu Athaillah dalam kalam hikmat gobnyan, yaitu bukan hujan yang menjadi tujuan, tetapi yang menjadi tujuan adalah buah-buahan jih. Ka. Bunoe na nyang tuwoe lôn peugah bacut teuntang amal makbul, nyan na peunjelasan lam kitab Iqazul Himam ini. Syarat makbul amal meunyoe dari jihat syariat, keumudian syarat amal tanyoe memiliki potensi untuk geuteurimong lé Allah, pertama lé beusempurna syarat dari jihat syariat. Syarat jihat syariat ka meurih, han meunyoe taseumbahyang beuna udhu, tutôp aurat, hadap kiblat. Na rukon-rukon seumbahyang nyang 13 nyan. Nyan syarat-syarat jih. Nyan syarat daripada jihat syariat. Óh lheueh na nyan, na lhèe boh teuk lom. Yaitu ikhlas. Ha, ikhlas na syarat meunurot seumbahyang. Yang penting tapeubuet nyan bèk karena untuk menampakkan kepada selain Allah. Dan takwa. Tapeubuet nyan karena menjunjung tinggi peue nyang geupeurintah lé Allah. Nyan na saboh teuk istilah jih i'tiqad syar'i. Buet tanyoe peubuet nyan sesuatu nyang kokoh, kon buet meukeuleuh mantong seucara syarak. Nyan meunyoe kana padum-padum boh poin nyan, nyang geupeugah lam Iqazul Himam, maqbulun indallah, insya Allah. Nyan amal tanyoe ka geuteurimong di sisi Allah. Pat tanyoe peubuet beulagée aulia waliullah ibadat pih hai. Penting nyan mantong syarat seucara syariat ka sempurna. Na keikhlasan, bék kana seumayang dipeudeuh-peudeuh bak ureuëng, bék lagée seumayang caleg teuka pemilu. Ha, nyan takwa, ha, tapeubuet nyan beukareuna untuk menjunjung tinggi perintah Allah. Ha, nyan buet nyang kokoh, nyang i'tiqad secara syar'i. Sabab maksud dengan amal idéh melaksanakan bentuk penghambaan dan mengagungkan sisi ketuhanan. Ha, kon maksud daripada amal talabul ahwal wal maqamat, mencari hal-hal ruhani dan mencari posisi. Kon mita keuramat, kon mita kedudukan daripada amal. Amal nyan adalah bentuk penghambaan tanyoe kepada Allah yang memiliki sifat Rabbun, Tuhan. Maka yang paling cinta Allah kepada amal dalam saboh hadis, "Ahabbul amal lillah adwamuhu wa in qalla." Yang paling dicintai oleh Allah daripada amal seseorang, adwamuhu, amal yang dikerjakan secara dawam, terus-menerus. Wa in qalla, walau sedikit. Geutanyoe meuseu baca tasbih ka 100 goe nyan nyang ék ta amai. Nyoe trok 1000 goe han ék, meuseulaweuet 100 goe sagai nyang ék, tapi na tiep uroe. Daripada sigoe duek 1000, hal nyan meukureueng-meukureueng sampai sama sekali hana lé. Ya kan? Nyan lagée ureuëng ban phon jok tarekat, ban phon jok tarekat Ahmadiyah nyan sigoe duek 300 goe, 500 goe. Uroe lheueh nyan ka kureueng bacut, tinggai 400. Nyan kureueng, kureueng, kureueng sampai hana lé. Hai peungalaman droe cit peugah. Ilôn dia phon jok tarekat meugan nyan cit. Tiep sigoe duek kan teungoh su-eu manok. Ju juta mamai. Tiga-tiga lom. Nyan kureueng ju, kureueng. Sampai hana lé. Teuh na ureuëng maté tu kan. Teuh na ureuëng maté, na trok thon nyan baru na tabaca Ahmadiyah lom. Nyan hana lé. Maka jinoe yang paling cinta Allah ke amal manusia adalah adwam. Ahabbul amal lillah adwamuhu. Ahabbul amal ilallah, ahabbul amal ilallah adwamuhu wa in qalla. Dan hadis laén lom, "Innallaha la yamallu hatta tamallu." Allah tidak pernah jenuh. Allah tidak pernah jenuh dan bosan dalam memberi karunia kepada geutanyoe. Hatta tamallu, sehingga kamu harus merasa jenuh. Jadi, dia bék jenuh dalam beramal, karena Allah hana pernah jenuh dalam memberi balasan kepada amal hamba. Ka lanjut Ibnu Athaillah lom, "La tatlubanna baqa'al waridat ba'da am basatat anwaruha wa auda'at asraraha." Ba'da am basatat anwaraha wa auda'at asraraha, falaka fillah ghina an kulli syai', wa laisa yughnika anhu syai'. Jangan sekali-kali kamu memohon akan kekal waridat. Waridat nyang geubri lé Allah, peu kheueh karamat, makrifat, mengetahui hikmat-hikmat nyang gaib. Nyan bék sagai-sagai talakée beu sabe-sabe na ata nyan. Ba'da an basatat, sesudah bahwa membentangi ianya waridat akan cahayanya, wa auda'at, dan menyimpan ianya waridat akan rahasia-rahasianya. Falaka fillah ghina, maka bagi kamu pada Allah itu terkaya. Cukup Allah saja, bék butuh lé kepada waridat. Bék taibadat baru tatem geutanyoe beuna waridat. Ha, meunyoe jeuet tajak, ha, item po meuseu sajadah nyan baru yakin taibadat. Bah hana ata nyan, hana lé, hana yakin lé. Nyan berarti kon Allah tujuan nyoe waridat. Kainoe peuingat, jangan kamu menuntut kekal waridat. Waridat nyan beuna sabe-sabe talakée bak Allah. Ya Allah, payah mantong ilôn teuh neujak barang gaho beusaboh langkah kan. Ha. Talakée bak Allah ata nyan beukekal. Sesudah bahwa membentangi ianya waridat akan cahayanya dan menyimpan akan rahsia-rahsianya. Óh lheueh geubi waridat lé Allah, keu na cahaya dalam waridat nyan nyang menyinari até tanyoe, membuat tanyoe semakin makrifah dan dekat kepada Allah. Dan na rahasia dalam waridat tersebut. Nyan watée ka lheueh na ata nyan, bék taharab beukeukai lé. Maka bagi kamu pada Allah itu cukup atau terkaya daripada setiap apapun. Walaisa yughnika anhu syai'un, dan tidak ada yang membuat terkaya akan engkau daripadanya Allah oleh sesuatu. Jadi, geutanyoe beuterkaya dengan Allah dan hana sesuatu laén nyang mampu membuat tanyoe terkaya ataupun tidak butuh kepada Allah. Jadi, menuntut kekalnya waridat atau inspirasi kalbu bunoe, peu kheueh nyan cahaya yang melimpah daripada Allah, ataupun geubi pu karamat, tateupeue segala rahasia-rahasia, nyan bék taharab beukeukai sabe ata nyan. Cukup Allah untukmu dari segala sesuatu. Dan tidak ada sesuatu pun yang dapat menggantikan kebutuhan tanyoe kepada Allah. Nyang makna, "Walaisa yughnika anhu syai'un." Hana sesuatu yang ipeukaya akan engkau daripada Allah oleh sesuatu. Tidak ada sesuatu pun yang mampu menggantikan kebutuhan tanyoe kepada Allah. Beubék meuhajat lé keu Allah, ina hana pat, hana saboh benda atau saboh keadaan yang mampu menggantikan kebutuhan tanyoe kepada Allah. Tapi meunyoe tanyoe butuh keu Allah, ya Allah mampu memenuhi segala kebutuhan dah. Tanyoe hana peureulée lé keu ureuëng laén, ka sép keu Allah mantong. Jadi sidroe ureuëng salek hana layak gobnyan berharap berlangsungnya karamah terus-menerus. Dalam bahasa Indonesia langgeng. Mengharap langgengnya karamah, nyan hana layak oleh sidroe salek. Yang diharap oleh salek yang seharusnya adalah istiqamah yang benar-benar sangat dibutuhkan oleh seorang penempuh jalan akhirat. Di ureuëng nyang menempuh jalan akhirat, yang dibutuhkan yang paling utama lé ureuëng nyan adalah istiqamah, bukan karamah. Maka inoe geupeuingat, jangan kamu menuntut langgengnya waridat. Di inspirasi dari Allah beutrok sabe. Inspirasi nyan ngon pancéng. Jadi meunyoe ngon pancéng, pane na sabe-sabe jipeureulée ngon pancéng. Ya sanyo ka lheueh item AI, ka hana sabe-sabe pancéng. Sampai peunoh kulah mantong pancéng-pancéng. Hana jih. Pancéng ngon siat sagai, banggai ék, peuleueh aju hana pancéng lé. Jadi waridat nyan ngon pancéng, ngon pancéng si salek. Maka watée ka kabeh waridat, kabeh ngon pancéng hana butuh lé, fokus keu Allah, kon lé waridat. Karena geubi karamat nyan adalah saboh hikmat jih untuk meneguhkan hati para waliullah. Sabab ilikot keunan, ilikot juga penjelasan meunoe. Cak meuseue bandeuk, nah. Bandeuk, oh, kon meunan, contoh deh bak geumat batée jeuet keu méuh. Sidroe waliullah deh likot na geuceurita, geucok batée, ban geumat batée langsong jeuet keu méuh. Nyang nyoe bak tanyoe, tamé ju bak toko méuh kan? Para waliullah hana geumé bak toko méuh. Geucok batée jeuet keu méuh, alian rokon geureunungi ju lam até gobnyan, berarti Allah mampu merubah segala-galanya lam siklab-siklab. Lagée Allah mampu geurubah lôn teungoh deuk jeuet keu troe ngon sabab pajoh bu. Berarti Allah jeuet cit geurubah lôn teungoh deuk troe walau kon ngon sabab pajoh bu. Ha, nyan ngon nyan. Geubi waridat nyan lé Allah untuk inspirasi gobnyan. Kon tujuan akhir waridat nyan. Nah, bék neubayang droen waliullah nyang jeuet geurubah batée jeuet keu méuh, pike geupeugah keu bisnis, hana. Jadi geubi karamah bak gobnyan untuk geupeuteugoh sabat keu lam kitab, untuk geupeusabat até, geupeuteugoh até. Jadi nyoe beurokon meuseu makrifah gobnyan ka itreun amper bacut, gara-gara geubi karamat nyan tamah kong lom, iék lom amper. Untuk cas, untuk cas geutanyoe cas baterai HP nah, seu baterai tinggai 30 persen teuk. 5 persen teuk ka warna mirah, bak persen warna mirah, 20 persen uyuek ngon warna mirah nyan. Taculok cak, taculok bacok, tacah lom. Jadi geubi karamah kepada waliullah untuk cah, cah keuteugohan até gobnyan. Nyan fungsi jih. Nyang ban geujak meuheuet keuneuk jak u Makkah saboh langkah, geujak ka trok, meutamah makrifat, yakin lom ngon keu Allah. Tapi hanjeuet fokus perhatian ngon nyan keu karamat nyan. Meu'en-meu'en keudroe, geulangkah lé ka keudeh, geulangkah lé hanjeuet. Nyan gét aneuk miet, ka meunan di. Nyan sabab na buet penjelasan likot di keu nyan, di tujuan geubi karamah nyan untuk keteguhan hati. Lagée meusti tanyoe na taba aneuk barô dayah, na nyan jeuet cuntoh. Taba aneuk barô dayah, ta-eu mantong meuawai tinggai u gampông, lakée idin bak seksi. Peugah bak seksi, nyoe aneuk kumulông, lôn usah ék idong dan neubi idin dak lôn beuteubiet lôn mé u Jangka Buya, jak pajoh mi, na meuneh laôt, na peulaén teuk ka ék idong dayah sigoe minggu. Sigoe minggu keu tapeuteubiet cok keu lôn ku. Ék lé idong sigoe minggu teuk, teuk minggu keu nyan daba batée li, ék lé idong sigoe minggu teuk, thèe-thèe ka sithon. Ha, jadi geubi karamah lagée nyan na, geubi karamah keu wali. Maka kon mamandum wali tanda jih beuna karamah, hana. Ka jih wali nyoe kon geusom, ureuëng ka geubi wilayah geusom, hana geupeudeuh kadang-kadang, na wali mastur kheun teusom. Bèk enteuk nyoe keu ukuran hana karamat, kon wali nyan. Tanggap lagée nyang beutôi, nyang karamah beuwali. Ureuëng awam ka meunan peumahaman, sehingga watée tatanyong, watée taceurita-ceurita ureuëng-ureuëng saleh nyang tinggai ibadat, watée ujong peue tanyong, na karamat gitu. Nyan tanda buat rai tanyoe berarti mantong fokus nazar dan iktibar tanyoe keu karamah. Padahal justru seubalik jih bak para waliullah han geubi fokus dan han geubi nazar memandang kepada karamat. Sehingga inoe kheun, "La tatlubanna baqa'al waridat." Inspirasi daripada Allah, karamah, hikmat, barang kapeue mantong nyan han geubi lakée beulanggeng, beusabe-sabe na. Sabab meunyoe sabe-sabe na ata nyan, tanyoe hana teukaya ngon Allah tok, ka peureulée keu peue laén. Ha. Anwarul waridat al-munbasitah alal abdi hiya takayyuf zahirihi wa batinihi bi kaifiyatil ubudiyah. Wa asraruha al-muda'ah fihi bima laha lahu min azamatir rububiyah. Idza afadakal warid hadzihil fawaid, fala tatlubanna baqa'ahu fi hali kaunihi, wala ta'sa ala faqdih. Idza faqadtahu fa inna laka fillah ghina anhu wa an ghairihi, wa laisa laka ghina anillah fi syai'in minal asya'. Cahaya-cahaya yang terinspirasi yang datang, al-munbasitah, yang datang di ateueh seorang hamba, dianya itu takayyuf, rupa atau bentuk, kaifiat. Zahirnya hamba dan batinnya dengan kaifiat penghambaan kepada Allah. Cahaya nyan adalah kaifiat, takayyuf. Nyan dikheun takayyuf kan sifeut. Saboh sifeut nyang meubeuntuk bak tanyoe hamba, baik secara zahir maupun batin, dengan kaifiat ubudiyah, menghambakan diri kepada Allah. Rahasia yang tersimpan dalam waridat tersebut, bima laha lahu, dengan barang yang nampak baginya hamba daripada kebesaran rububiyah. Jadi, cahaya waridat adalah tanyoe meukaifiat dengan kaifiat ubudiyah, nyan cahaya waridat. Rahasia daripada waridat, yaitu nampak keagungan Tuhan sebagai Po. Idza afadakal warid, maka apabila telah ibi faedah akan engkau oleh yang warid akan ini faedah, ngon gara-gara na inspirasi nyan, tanyoe ka beutôi-beutôi tahambakan diri kepada Allah, dan ka deuh jelas terang benderang bak tanyoe keagungan Allah sebagai Rabbun. Keu ka ibi faedah lé warid bunoe ata nyan. Fala tatlubanna baqa'ah, maka jangan kamu lagi menuntut akan kekalnya warid. Fi hali kaunihi, fi hali kaunihi. Dalam hal keadaannya al-warid. Makna jih talakée beulagée sot lam keadaannya warid, bék gadoh-gadoh. Dan jangan kamu putus asa di atas hilangnya al-warid. Idza faqadtah, apabila engkau fakid, engkau hilang akan al-warid. Maka han geubi tuntut beukekal warid dan hanjeuet putôh asa meunyoe gadôh warid, karena bagi engkau pada Allah itu terkaya daripadanya warid. Cukup Allah saja geutanyoe, hana peureulée kepada yang warid. Hana peureulée kepada nyang kon Allah. Termasuk nyang kon Allah keu warid nyan. Wa an ghairih, terkaya daripadanya warid dan daripada nyang kon warid. Wa laisa laka ghina anillah, dan tidak bagi kamu terkaya daripada Allah pada sesuatu, daripada segala sesuatu. Tidak ada yang mampu memenuhi kebutuhan tanyoe tanpa butuh kepada Allah. Tapi meunyoe tanyoe hana butuh kepada selain Allah, Allah mampu memenuhi segala kebutuhan tanyoe. Tapi meunyoe tanyoe butuh keupada nyang kon Allah, teutap tanyoe ujong-ujong payah butuh keu Allah. Makna jih laisa laka ghina anillah fi syai'in minal asya. Kama qala syair, sebagaimana kheun penyair, "Likulli syai'in idza faraqtahu iwadun, wa laisa lillah in faraqta min iwadin." Setiap sesuatu, setiap hal, idza faraqtahu, apabila engkau cerai akannya, iwadun, itu ada gantinya. Setiap hal yang kau hilang, setiap hal yang hilang darimu, pasti ada gantinya. Saya kira terjemahan bebas nyan. Likulli syai'in idza faraqtahu iwadun. Bagi setiap sesuatu apabila engkau cerai akannya, itu ada ganti. Patah boleh? Patah satu, tumbuh seribu. Ha. Patah satu, tumbuh seribu. Setiap hal yang hilang darimu pasti ada gantinya. Maka di syair Imam Syafi'i bu, "Safir tajid iwadan amman tufariku." Merantaulah kamu, niscaya engkau akan mendapati teman sebagai pengganti teman yang kau tinggalkan. Ha. Bèk yo dan merantau, sabab tapike hana ngon trok keudeh. Hana ureueng meuturi, hana soe, hana ureueng nyang jeuet tapeugah hai teuh, hana soe peureumeun. Safir tajid iwadan amman tufariku. Berangkatlah, kheun Imam Syafi'i. Maksudnya berangkatlah menuntut ilmu. Tajid, engkau akan mendapatkan pengganti daripada teman yang kau tinggalkan di kampung. Di setiap yang hilang pasti ada penggantinya. Walaisa lillah in faraqta min iwadin. Dan tidak ada bagi Allah jika engkau kehilangan akan Allah min iwadin, pada penggantinya. Di kehilangan Allah tak ada yang bisa menggantikan. Kehilangan sesuatu yang lain, Allah bisa menggantikannya. Maka jih tanyoe bèk kehilangan Allah. Kehilangan laén barangkapeue jeuet. Kehilangan isteri, kehilangan anak, kehilangan rumah, kehilangan kenderaan, kehilangan pakaian, kehilangan tanah, kehilangan pulang, sawah dan lain-lain sebagainya. Barangkapeue jeuet kehilangan, nyang bèk kehilangan Allah. Sabab meunyoe kehilangan yang lain, Allah mampu menggantikan. Tapi meunyoe kehilangan Allah, tidak ada yang bisa menggantikan. Qala Abu Abdullah bin Atha, kheun Abu Abdullah bin Athaillah, semoga ridha lé Allah padanya, "Iyyaka an tulahid." Abu Abdullah bin Atha keu Ibnu Athaillah. Jadi, maka balik nah harus soleh. Ibnu Athaillah aneuk Teungku Athaillah. Abdullah aneuk Teungku Athaillah. Abu Abdullah kunyah. Nyoe nan droe soe roh? Pak dusoe nyan, dia dusoe nang tani. Buah likot. Ahmad bin Muhammad. Ureueng jameun nyang keu nyoe nan. Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Athaillah. Athaillah nyan nek keudua watèe di, nek tu. Ureueng Arab biasa geupeuseubut ibnu kon keu ayah droe langsung. Si Ibnu Athaillah padahai cucoe Teungku Athaillah. Cot pih kon cucoe. Nyoe cot lah. Nan droe geuh Ahmad, ayah geuh nyan Muhammad, ayah-ayah geuh Abdul Karim, ayah-ayah-ayah geuh nyan lah. Ha, nek tu, ha. Nek tu nyan, indatu Teungku Ahmad. Ureueng jameun keu nan droe geuh Ahmad, nyoe nan droe geuh Ahmad, geuboh nan aneuk Muhammad, nyoe geuh nyan Muhammad, geuboh nan aneuk Ahmad. Ini mudah-mudahan nan. Tin, teuh bak cucoe geuh nyan lom. Jadi geusot nan nek tu geuboh bak cucoe. Enteuk lé cucoe nyan teuh nan aneuk iboh nan gobnyan teuma. Ha. Nyoe lagèe Habib Umar kalon nan aneuk nyang phon Salim. Padahai Salim nan nek gobnyan. Biasa, mungken teuk geuhôi ngon nan kunyah. Seukana nan aneuk geuh Salim, ihôi ureueng keu gobnyan Abu Salim. Ya. Itu nyang di Aceh, geularan Abu nyan kon lagèe kunyah lam bahasa Arab. Nyo kan? Meuseu nan teuh Jalal, teuhôi Abu Jalal nyoe. Padahai meunyoe nan teuh Jalal, hanjeuet Abu Jalal ihôi geutanyoe, ya, meunyoe aturan droe kunyah. Nan aneuk tanyoe soe meuseu? Meuseu nan aneuk teuh Yazid, tanyoe Jalaluddin nan, nyan ihôi geutanyoe Abu Yazid. Meunan beutôi. Hai yah si Yazid, ka meunan. Nyan hana kan, di Aceh ka meunan. Maka jih trok ureueng luwa bingung geugeularan di Aceh. Hai lôn biasa mé-mé jamé, peue jeuet Abu ihôi nyan. Peue jeuet ihôi Abu. Di luwa hana, di luwa Abu nyan panggilan Abu atau Abi, panggilan jih keu kunyah nyan. Ha, meuseu nan sidroe ureueng Jalal, nyoe nan aneuk Yazid, nyan panggilan Abu Yazid nyan, yah si Yazid. Dak ihôi lé gob keunan, "Ya Aba Yazid, hai yah si Yazid." Ha, na ihôi. Bak tanyoe kon, nan droe laju. Di Abu nyan taidafah keu nan droe. Ha, Surahman nan, Abu Rahman laju. Abu Rahman, padahai kon, meunyoe lam bahasa Arab kon meunan aturan kunyah. Sehingga teutrok Habib Pur nyan nyang muda, Habib bin Abi Anis, ha. Kan tanyong bak lôn peue jeuet pat beda Abu, Abi, Aba. Ha. Nyan ka hana lam kamus, ha. Man teupeugah ilôn geupatéh, manggok-manggok geulam peugah padahai. Padahai ata lôn rakit-rakit, ha. Peugah ilôn meunyoe Abu marfu, meunyoe Aba mansub, meunyoe Abi majrur. Berarti karena Abi nyoe majrur, nyoe nyang muda-muda Abi. Nyang ka tuha bacut Aba, nyang ka brat tuha lom Abu marfu, ateueh that wahai. Geupatéh rupajih. Hai bukti geupatéh, na geupeugah, geupidato lé pat laén, geupeugah ata lôn peugah nyan. Berarti geupeugah di Aceh panggilan keu ureueng beuet, keu ulama, meunyoe nyang ka senior-senior nyan Abu. Nyang bawah nyan Aba, nyang muda-muda nyan Abi. Ada keu naik nyang tuha kan Abi je kan. Lagèe Teungku Abi nyang peumulum, Teungku Abi Hanafiah, ni muda. Teuheueng Teungku Abi ka tuha. Man tu bèk hana farak mantong. Tapeugah untuk na farak mantong. Tapi kana dia dah peugah serius geupatéh. Tapi hana peue, hana kira peungeut kan, sabab ka ata penting. Dipeugah lé Abu Abdullah bin Athaillah, semoga ridha lé Allah padanya, "Iyyaka an tulahid makhluqan." Iyyaka isim fi'il amar. Ab'id makna jih, jauhi olehmu. Jauhi olehmu an tulahid, bahwa engkau beri perhatian akan makhluk. Fa anta tajidu ila mulahazatil haq sabilan. Padahal engkau mendapati kepada memberi perhatian Allah akan jalan. Jalan untuk tacari perhatian Allah mantong na, tapi laloe ngon perhatian bak makhluk. Nyang taperhatikan fokus keu makhluk, kon keu Allah. Padahal jalan untuk fokus kepada Allah terbuka. Terbuka, terbentang jalan untuk fokus kepada Allah. Nyan beutaingat geupeugah lé Ibnu Athaillah, tapeujiôh, bèk ingat, bèk jak fokus keu makhluk tanyoe. Tapi tujuan utama tanyoe adalah fokus keu Allah, termasuk fokus keu makhluk, lalée ngon karamah. Taharab karamah nyan beusabe-sabe na. Nyan berarti fokus keu makhluk, kon fokus kepada Khaliq atau kepada Al-Haq. Wa yadkhulu fi hadzal ma'na alladzi dzakarahu Ibnu Athaillah, dan masuk dalam ini makna, ini pengertian oleh yang disebutkan akannya oleh Ibnu Athaillah dalam puan. Dan masuk dalam ini makna yang disebut oleh Ibnu Athaillah, semoga Allah meridainya, oleh keudeh fa'il yadkhulu, oleh seluruh aghyar wal anwar wal maqamat wal ahwal wad dunya wal akhirah wan ni'am batinah wad zahirah. Masuk dalam pengertian atau maksud yang geupeugah lé Ibnu Athaillah oleh seluruh alam, aghyar, aghyar nyang kon Allah. Dan masuk lom oleh cahaya, maqamat, kedudukan, wal ahwal, kondisi spiritual, wad dunya, dunia, akhirat, akhirat, wan ni'am, dan nikmat yang batin dan nikmat yang zahir. Nikmat yang zahir nyang keuh lagée nikmat-nikmat yang deuh ngon pandangan mata. Nikmat batin, rasa taladzud dalam beribadat, nyan nikmat batin. Nikmat zahir, ngon taibadat nyan tanyoe mudah rezeki, isanjong lé ureuëng, ibi barang gapu lé ureuëng, nyan nikmat zahir. Nikmat batin, taladzud dalam beribadat, nyan mamandum han geubi fokus. Makhluk mandum. Aghyar makhluk, anwar makhluk, makam makhluk, ahwal makhluk, nikmat batin dan nikmat zahir makhluk. Jadi tanyoe dalam menghambakan diri kepada Allah, hanjeuet perhatian atau fokus keu ata nyan mandum. Itu bak salah surah, memang jih hanjeuet perhatian keu makhluk, keu moto mantong, keu péng, bék karena peureulée mangat ijok seudeukah taibadat. Kon peureulée mangat dibantu-bantu lé ureuëng taibadat. Tapi ketika taibadat, taharab karamah. Nyang sama cit, berarti perhatian keu makhluk cit kheun. Maka kata-kata makhluk inoe luwah that. Ubena nyang kon Allah, mandum makhluk. Cahaya yang Allah lemparkan dalam hati, Allah ilham dalam hati ureuëng nyang salek, nyan makhluk. Makam ureuëng salek, makam nyan dalam beribadat, dalam menempuh jalan Allah. Na nyang mantong sairin, na nyang ka trok keu makam Wasilin, na nyang ka trok keu makam fana, na makam tajalli, na tajalli sifat, tajalli af'al, tajalli zat. Nyan makam nyan makhluk cit. Maka idéh bak geusabét fana, teumasuk ureuëng fana nyang beubuet fana'uhu an fana'ihi, ya kan? Berarti meunyoe mantong geuthèe droe geufana, mantong hawa geufana, ya. Nyan berarti mantong fokus keu makhluk cit kan? Kon keu Khalek. Maka nyang fana beubuet trok bak beufana droe ka hana geuthèe. Nyang mantong geuthèe lam fana, hana kira fana. Untuk ukeue na bak naseuhat ureuëng aulia nyan, teumasuk mahabbah keu Allah nyang seubeuna-beunarnya, tanyoe bék galak dituri lé ureuëng. Ha, na ukeue nyoe lôn peugah bak awai mangat muphom tanyoe. Geupeugah di ukeue, "Jangan kamu suka kamu dikenalkan. Dan jangan kamu suka kamu dikenalkan bahwa kamu orang yang suka tidak dikenal." Ha. Ya kan? Mana ibu atra? Tanyoe bék galak ithèe lé ureuëng. Hal nyan bék galak lom ipeugah-peugah lé ureuëng, gobnyan hana galak ithèe-thèe lé ureuëng. Nyan hana gét cit lam pandangan tasawuf. Jadi sabab Iblih nyan macam cara dipeurokon dirayu ureuëng. Adakala tanyoe isah bak tanyoe beugalak beuithèe mangat viral. Cari peugét puan konten atau peugét video-video nyang iban cara beuviral video tanyoe supaya tanyoe mangat terkenal. Itu salah saboh cara dirayu lé Iblih. Ipeugah hai nyan ka hana gét tasawuf. Ha, gusuk bak ureuëng tanyoe ipeugah hana gét tanyoe iteupeue lé ureuëng, hana gét tanyoe terkenal atau viral lah lam bahasa inoe masyhur. Isah lé Iblih, hai beuiteupeue lé ureuëng droe hana galak masyhur. Sabab na rasa bangga. Hai ka rasa bangga tanyoe beuiteupeue lé ureuëng tanyoe hana galak teuh masyhur. Lagée meusti teupeue lé ureuëng tanyoe tawadhu. Kan na saboh seunang dah. Seunang nyan bahaya. Ha, tawadhu makna tawadhu adalah merendah diri. Nyan ka saboh gét lé daripada ureuëng nyang, peue kheun, membusungkan dada, hana merendahkan diri, takabur. Na ladôm óh lheueh na tawadhu, ha, ipeugalak lé Iblih nyang beuiteupeue lé ureuëng bahwa droe tawadhu. Nyan bahaya cit. Maka ilôn peugah inoe, karamah nyan, makhluk nyan kon hanya makhluk nyang arti kata dunia toe, akhirat juga makhluk. Ladôm ureuëng pike hai taibadat taharap bidadari. Ha, taibadat taharap syurga, taharap istana lam syurga. Inoe donya paléng tapeugét istana. Peugét deh lam syurga mantong. Inoe donya paléng tameukawen tari-tari. Jeulamé hanseb. Ha, geuh tapeusiap deh lam syurga mantong. Ha, nyan teumasuk perhatian keu makhluk. Jadi makhluk nyoe kon ata nyang deuh inoe donya toe, ata nyang hana deuh, ata nyang baten, ata nyang gaib, teumasuk bidadari, nyan makhluk Allah mandum. Jadi makna han geubi fokus keu makhluk, kon han geubi fokus keu dunia materi mantong. Teumasuk han geubi fokus keu makhluk inoe, han geubi fokus keu nikmat baten, juga keu makam ahwal. Beda makam ngon ahwal na meu'oh? Meunyoe makam nyan, peue kheun, posisi. Meunyoe ahwal, keuadaan rohani tanyoe. Meunyoe ahwal nyan hana bisa tapeue kheun, tausaha, karena ahwal nyan Allah nyang tempatkan. Nyang bisa tausaha makam. Makam nyoe tausaha, maksud jih untuk mencapai derajat nyoe meusti peue tapeubuet. Na cara jih riyadhah, tamujahadah untuk mencapai makam. Tapi ahwal, ahwal nyan kondisi rohani, spiritual tanyoe. Nyan Allah nyang bri nyan. Makam nyan meunyoe geuibarat bak ureuëng melakukan perjalanan, stesen-stesen. Nyang meusti tajak dari inoe tajak u Medan, keunan i Bireuen na stesen, i Lhok na stesen. Di perjalanan tanyoe ka trok i Bireuen. Dak Bireuen Sulok ka tamat pelajaran meusigoe, ka peuék glah lom. Ha, nyan keuh nyang makam. Ahwal nyan, ahwal hana muktasab, ahwal nyan Allah nyang bri ahwal. Kondisi ureuëng teungoh jak melakukan perjalanan, meusti ureuëng ék moto geujak dari inoe u Lhok. Nyang kondisi gobnyan sampai trok pat mumang, hana teupeue gobnyan kan. Na dum baru trok Cot Lungku, ka mumang, ka mutah. Na dum trok u Lhok ureuëng mutah, Cot Lungku hana mutah. Na dum baru trok Simpang Matang, ka hana geuthèe lom lé, ka pingsan kan. Awai that pana. Ha, jadi ahwal nyan jih hana muktasab ahwal. Tapi nyang makam meunoe nyan melalui riyadhah dan mujahadah nyang geupeurunoe lé gurée nyang mursyid nyan jeuet. Sebab ahwal nyan dan makam nyan anugerah yang Allah berikan cit. Maka meunyoe na meukeureuléng gata nyan juga meukeureuléng kepada nyang kon Allah kheun. Ka kan? Nyan maksud yadkhulu fi hadzal makna jami'ul aghyar, anwar, maqamat, ahwal, dunia, akhirat, ni'am batinah dan ni'am zahirah. Fala tulahiq syai'an min dzalik. Jangan kamu fokus atau perhatian akan sesuatu nibak demikian. Wala tarkunanna ilaihi, dan jangan kamu cenderung hati kepadanya. Wala ta'tamid alaihi, dan jangan kamu jadikan pegangan, berpegang alaihi, di atasnya. Baqiya, kekal ianya al-warid tersebut, ataupun hilang ia. Al-warid nyang geubri lé Allah nyan mantong na atau ka gadôh, nyan tanyoe han geubi jadikan pegangan, han geubi cenderung até gata nyan. Fa inna dzalika qadihun fi ikhlasit tauhid. Karena bahwa sungguh demikian itu menjadi keji pada kemurnian tauhid. Hana kheun tauhid murni. Tauhid nyang murni lagée tauhid Rabi'ah Adawiyah, yaitu geuseumah Allah sekalipun Allah hana geuciptakan syurga dan neraka. Nyang keuh baru tauhid nyang murni. Kon tauhid murni bék jak-jak bak kubu, kon meunan. Nah, ladôm salah pike. Nyang keuh salafi nyan salah pike nyan. Jipike jih tauhid murni nyan bék tatawasul, bék tabaruk, bék jak bak kubu, bék meukhauri ateueh treun u blang. Bék meukhauri ateueh jak u laôt, nyan baru tauhid murni, pike lé awaknyan. Nyang keuh salafi, salah pike. Qala fi Tanwir, geukheun lé Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Tanwir, "Wa'lam, geutawi olehmu, annal bari subhanahu, bahwa sungguh Tuhan, Maha Sucinya Tuhan, innama yudkhiluka fil hal, hanya saja menempat ianya Tuhan akan engkau dalam satu kondisi spiritual, litakhudha minha, supaya kamu mengambil sesuatu hal yang positif daripada hal tersebut, bukan supaya kamu diambil oleh hal daripada kamu, bukan supaya diambil ianya hal daripada kamu." Arti jih peue atra? Allah geupeuteumpatkan tanyoe lam saboh kondisi spiritual supaya tanyoe jeuet tacok manfaat dari kondisi nyan. Kon kondisi nyan jicok manfaat tanyoe. Nyoe balek tanyoe, ata nyan ka jipeungaroh dah geutanyoe. Lagée ureuëng meuseu ban na honda, lalo geuh honda keunan. Padahai tujuan honda ipeugét kafé untuk mempermudahkan geutanyoe dalam melakukan perjalanan. Bék payah jak tapak, tena keinginan barangkapeue beumudah cepat tersampaikan, cepat trok bak teumpat tujuan. Nyan ipeugét kendaraan. Jadi, tena kendaraan ka balek. Teuh ujeuen ngon hana ék sayang, tem jak ngon tapak. Hana meunyoe Bali Utara, meunyoe kira-kira jalan meuleuhop, tatem ék RBT. Maka pusit. Nyan tanyoe ka icok honda, kon honda tapakek tanyoe. Ka ipakek tanyoe lé honda. Iji seulamat ideh meulimbot sabe-sabe. Ha? Geutanyoe, bulut lé jakrong teuh ujeuen, bulut bajée teuh tajak. Na saboh teuk lom peurangui ureuëng tanyoe, hai mah hana hareuem, cuman lucu nah. Tabloe ureuëng gapu bongkar, na meuleh. Alasan tabloe sigoe teuk singoh mangat, mangat meuhai. Gohlom geubloe lé ka geupike geupeubloe. Ka geutanyong nyoe, meunyoe honda nyoe tabloe, tabloe singoh inayum. Nyan lé geubloe, geugantoe lé mandum, geubuka ju lampu asli, geuboh ata hana asli. Jadi singoh nyang pakek ata asli ureuëng laén ka ngon nyan. Ya kan? Ya, kan pakek ata palsu, bloe honda boh lampu ata hana gét, lampu KW ata biasa. Lam sila nyang asli bongkar boh ata biasa. Nyan pulom tutup kap buka, mandum buka. Singoh tapeubloe baru pasang ata asli. Tapakek keudroe ata palsu. Nyan ka lucu kan? Berarti honda icok manfaat bak tanyoe, kon tanyoe cok manfaat bak honda. Nyang meunan cit, Allah geupeuteumpat tanyoe lam saboh kondisi spiritual, kondisi rohani tanyoe, supaya tanyoe jeuet tacok manfaat, na tacok hal nyang positif inan, yaitu untuk semakin mantap makrifah tanyoe keu Allah. Allah geubri karamah bak tanyoe, tujuan jih untuk geupeurkeunal Allah ngon geutanyoe, geupeurkeunal droe geuh Allah bak tanyoe, sehingga meutamah mantap keuimanan dan makrifah tanyoe. Teunyata kon karamah nyan icok tanyoe, lalo deungon karamah nyan, meuteurhijab teuk hana trok keupada Allah. Innama ja'at tahmilu hadiyatat ta'rif. Ho juga peugah. Asalnya datang ianya waridat bunoe, tahmilu, membawa akan hadiah perkenalan daripada Allah, ilaika, kepada engkau. Geupeuturi droe lé Allah mangat mantap iman tanyoe, bék goyang, bék ragu teuh keu kekuasaan Allah. Sehingga cara geupeuturi droe lé Allah bak para wali geubri karamah. Geubri karamah kepada para wali. Nyan adalah ta'rif, perkenalan. Perkenalan daripada Allah kepada geutanyoe para hamba. PDKT Allah nyan, pendekatan Allah geupeugét PDKT ngon tanyoe salik, itu nyang laloe deungon PDKT nyan. Si lagée meuturi ngon sidroe ureueng inong nah, cara tameuturi ngon ureueng inong. Ibi untuk PDKT ngon ureueng inong, bata tabloe HP keu jih, nyan modal, nyoe dit modal ka keuh. Menurut lagée nyan, bloe parfum, parfum bak beureukat nan, bloe parfum-parfum ubeuet nah. Bloe siwak nyoe ureueng inong, ureueng inong saleh. Tajok siwak keu jih, nyan untuk PDKT. Ijih hana jiteupeue peue maksud dari jok siwak, lalée ngon siwak nyan. Tatanyong lé tanyoe peue ka jeuet lé jak ureueng tuha, hana muphom jih. Lalée ngon parfum tanyoe jok, lalée ngon HP nyang tajok tanyoe, padahai tajok HP nyan untuk PDKT mantong, untuk perkenalan. Nyang maksud tanyong pajan jeuet tayue jak ureueng tuha gampông. Ijih hana muphom mantong nyan. Tajok lé HP, yue bloe lé pulsa bak tanyoe, habéh péng nyoe gata nyan, gadoh ngon PDKT, PDKT. Jadi, tanyoe tajak biayai, tajak biayai, tajak tanggong kebutuhan hidup calon istri orang. Ha. Leubeh bantai tayue jak ureueng tuha ka ipeugah, "Lôn Teungku neuk beuet lé meutuntut." Nyan penolakan secara halus, ha. Bék lé takarat, ha, maka ipeugah tamat kuliah, ibeuet ilée sampai tamat mahli, nyan hana peue jak karat lé, nyang keuneuk peugah han geutem meunoe. Man beurokon ka tabloe nyoe, tabloe jih, paki dum man. Nyan berarti tabiayai kebutuhan hidup calon istri orang beurokon. Nah, masalah nyan amal baik. Hai sedekah. Sedekah berarti. Makanya bék terpengaruh tanyoe, tanyan. Nyang gohlom beurokon lheueh nikah hana peue memberi le that. Le that peue tabi beusingoh watée lheueh meukawen han ék tabi lé. Ureueng inong akan merasa peue istilah jih, na rasa peue semacam kecewa lah, misalnya. Maka jih han jeuet le that peue taturot. Tabi lah kadar mantong, bék sampai terlalu meuhai-meuhai that. Jok hadiah nyoe, jok hadiah jih. Singoh watée lheueh meukawen, han ék tabi sapeue lé. Ataupun nyang parah lom, watée tabi bi nyan, tamutang lom. Cukôp parah. Bék sampai uroe khauri kajak ba bon rumoh. Teungku na utang pulsa 1,5 juta. 1,5 juta utang pulsa. Tanyoe droe teuh HP. Amphon kheun HP, HP peue, HP titut kheun. Nah, HP titut, WhatsApp tan sapeue tan. Teuh WhatsApp ureueng inong pinjam HP gob lé siat. Oh ka, nyoe peumain that peugah nyan. Innama ja'at tahmilu hadiyatat ta'rif. Hanya saja datang ianya waridat daripada Allah membawa hadiah perkenalan daripada Allah kepada engkau, fiha, dalamnya waridat tersebut. Maka karena bentuk hadiah dari Allah untuk perkenalan Allah dengan geutanyoe, fatawajjah ilaiha bi ismihi al-mubdi. Maka kamu menghadapi kepadanya waridat dengan nama Allah Al-Mubdi, Allah yang memulaikan. Fa abdaha wa abqaha. Maka geumulai lé Allah akannya waridat, geupeunampak akan waridat dan geupeukekal akannya waridat kepada geutanyoe. Hatta idza ausalat ilaika ma kana laka fiha, sehingga apabila telah dipeusampai oleh waridat kepada engkau akan barang-barang yang ada, ianya barang nyan manfaat bagi engkau padanya waridat, falamma adat amanah, maka tatkala telah menunaikan oleh waridat akan amanah, karena jih keu amanah meunoe untuk jak peutrok bak si salek peue-peue nyang bermanfaat kepada si salek. Tawajjaha ilaiha, tawajjah ilaiha bi ismihil mu'id. Niscaya engkau hadapi kepadanya waridat dengan nama Allah Al-Mu'id, yang mengembalikan. Watée trok waridat, taingat Allah yang mubdi. Ka kena luhul mubdi, luhul mu'id deh. Ya, Asmaul Husna kan? Ha, ya mubdi, ya mu'id, ya mubdi, ya mu'id. Kena deh doa. Ha, jadi cara tahadapi jih, ketika waridat datang, nyan tapakai nama Allah Al-Mubdi, Allah yang memulai, Allah yang menampakkan. Ketika ata nyan hana lé, ka selesai, tapakai, tahadapi dengan nama Allah Al-Mu'id, Allah yang mengembalikan. Fa arja'aha, maka mengembalikan lé Allah akannya waridat, wa tawaffaha, dan geupeusampoereuna akannya waridat. Nyang maksud neupeugah meunoe, bék tatuntut lé tanyoe ata nyan beukeukai. Nyoe ban na nyan talakée bak Allah yang mubdi, nyoe hana lé talakée bak Allah yang mu'id. Kon talakée pih nyan, tahadapi waridat nyan dengan nama Allah Al-Mu'id. Allah yang kembalikan, nyoe na kembali. Nyang bék beusabe-sabe beuna, fala tatluban, maka jangan kamu tuntut akan kekal sidroe rasul sesudah bahwa menyampaikan akan risalahnya. Nabi geutanyoe mantong di kali selesai geuba risalah, wafeuet, meninggai. Ti waridat dari Allah nyoe geugambarkan lagée seumpama sidroe rasul, utusan Allah. Waridat lah limpahan karunia dari Allah geubi keu sidroe hamba. Keutika hamba nyan ka trok bak maksud tujuan dari geubi waridat, waridat nyan gadôh hana lé. Ya rasul cit. Jangan kamu menuntut akan kekal rasul sesudah bahwa menyampaikan akan risalahnya. Wala amin ba'da an balagha amanatah, dan jangan kamu tuntut akan kekal si amin sesudah bahwa menyampaikan akan amanah. Amin ureuëng nyang memegang amanah, lheueh geupulang amanah bak gob, hana geuduek lé inan, geujak u laén. Nyang beutôi, nyang intat barang, nyang intat barang ho, meuseu Komplek Putri. Pane na tinggai 24 jeuem Komplek Putri na. Penting meutamong barang, lé meutamong barang, teubiet lom. Ha, ka lheueh jak peutrok amanah. Innama yatafadhahal mudda'un, hanya saja terbukalah kejelekan. Yatafadhah nyan ganjai nyang bahasa Aceh. Hanya saja terbukalah kejelekan orang-orang yang mengklaim, ureuëng nyang peugah droe mantong na waridat, na karamat, na ini, na itu. Terbuka kejelekan ureuëng-ureuëng nyang dakwah, dengan pu terbuka kejelekan nyan, nyan sebab gadôh ahwal. Wa bi azlihim, dan teruzlah mereka, tereliminasi an maratibil inzal, daripada martabat nyang ka geupeurtempatkan lé Allah. Hunaka, di sana, yabdu, puan. Ka meunan. Hanya saja terbukalah kejelekan orang-orang yang mendakwa, dengan pu terbuka kejelekan, dengan gadôh ahwal. Meunyoe tanyoe galak that mantong taklaim na waridat, talakée beuna waridat karamah-karamah nyan sabe bak tanyoe, nyan bisa-bisa berujung kepada ganjai teuh, terbuka kejelekan, yaitu geupeugadôh ahwal nyan lé Allah. Nyoe uroe kon kadang kondisi spiritual tanyoe ka na tingkat pu, gadôh hana lé. Wa bi azlihim, teruzlah tanyoe pada martabat nyang ka geupeurtempatkan lé Allah. Anzala yunzilu inzal, geupeurtempat. Tanyoe tu ka geupeurtempat lé Allah bak kedudukan martabat padum tu. Nyan tereliminasi kheun, teruzlah dari inan. Akibat gara-gara tadakwa meunoe, taharapkan beuna ata nyan sabe sehingga hana fokus keu Allah. Huna yabdul awar, di sana nampaklah ceula atau aib. Wa tantahi astar, runtuhlah satir, penutup. Fakam min mudda'il ghina billah, wa innama ghinahu bi ta'atih. Berapa banyak orang yang mengklaim terkaya dengan Allah, padahal hanya saja terkayanya dengan taatnya. Tapeugah dia hana peureulée kepada selain kepada makhluk, lôn hanya butuh kepada Allah. Padahal dia bertempat butuh kepada taat, kan butuh kepada Allah. Au binurih, atau dengan cahayanya, au fathih, ataupun futuhnya. Makna nur, cahaya nyang geubri lé Allah. Futuh, terbuka até atau lapang até nyang geubri lé Allah. Tapeugah sagai terkaya ngon Allah, ubé buet tanyoe terkaya kepada futuh, terkaya kepada cahaya. Berarti hamba cahaya kan, hamba futuh, hamba taat. Ni kan gawat lom dah kan. Semakin tinggai dia laju-laju dia beuet kitab nyoe. Wa kam min mudda'il izzi billah. Dan berapa banyak daripada orang yang mengklaim orang tersebut mendapat kemuliaan dengan Allah. Innama i'tizazuhu bimanzilatih, padahal kemuliaannya dia raih dengan kedudukan yang geubri lé Allah. Wa saulatih, dengan kekuasaannya ateueh makhluk. Mu'tamidan ala ma sabata indahum, berpegang ateueh barang yang sebut di sisi mereka itu. Pada makrifahnya, makrifahnya Allah. Jadi, tapeugah droe di lôn mulia dengan Allah. Padahai kon ngon kedudukan, dengan kekuasaan geutanyoe ateueh makhluk, jeuet taatô ureuëng. Jadi, taberpegang kepada peue-peue mantong nyang sebut, nyang na bak droe teuh. Ti kon kepada Allah nyang ubé buet, tapeugah sagai kepada Allah. Fakun abdallah la abdal ilal. Maka adalah kamu itu hamba Allah, bukan hamba ilat. Tanyoe jeuet keu hamba ilat, berarti mulia tanyoe ngon sabab taat. Sehingga takheun sabe keudroe-droe tanyoe meuhana tajak sulok kali nyoe. Ipeukhek lé ngon singoh, ngon kali sulok mandum. Nyan berarti tapeugah, tanyoe mulia ngon Allah. Padahai kon mulia ngon taat. Muphom kan maksud neupeugah? Jadi merasa geutanyoe mulia ngon taat, ngon manzilah, ngon kedudukan. Tapeugah lagée bak ureuëng, nyan mulia tanyoe ngon Allah. Padahai kon mulia ngon kedudukan, mulia ngon na kekuasaan ateueh makhluk nyan nyang ubé buet. Padahai taklaim di tanyoe tapeugah mulia ngon Allah. Lagée bunoe, lôn hana peureulée kepada manusia, peureulée kepada Allah. Siap meuseu geutés sigoe. Nah, maka jih geuuji para wali nyoe kan sering geuuji. Geuuji teuk meuseu lé Allah, hana geubi sapeue. Watée geutaat, mudah rezeki. Watée hana taat, ka hana mudah meusti. Nyan makin yakin dalam taat, karena mangat mudah rezeki. Nyang penting kan terkaya ngon taat, kon ngon Allah. Maka jadilah kamu itu hamba Allah, bukan hamba ilat, bék hamba meukareuna. Ha, bék tanyoe meukareuna taat, meukareuna ka geubuka cahaya lé Allah, meukareuna nyan ma tanyoe halu, ha, hék tapeubeda. Sabab dia mbak-mbak ringon phon gohlom trok, gaji hék daripada beubeda. Wa kama kana Allahu laka rabban wala illatan, fakun abdan lahu wala illatan. Nyan bék riba rabban. Sebagaimana adalah Allah bagi kamu itu Tuhan dan tidak ada ilat. Allah Tuhan geutanyoe hana ilat, hana maksud sapeue Allah nyang geutuntut bak tanyoe. Meunan cit lé tanyoe beujeuet keu hamba Allah, bék na maksud sapeue teutuntut bak Allah. Hék kan? Siat ék, tanyoe teutap tajadikan droe teuh hamba Allah, tapi na maksud. Hai bék geutiek nuraka tanyoe, taibadat bék geutiek nuraka, taibadat mangat geubi syurga, karena hai tateun azeub macam dum. Allah watée geubi barang gapeue keu geutanyoe, hana geumaksud sapeue bak tanyoe. Ha, nyan beumeunan baru ubé buet. Apa na ék man? Ha, jadi peugah ék laju. Ha, pokok jih sulit untuk capai tanyan. Bagaimana adalah Allah bagi kamu menjadi Tuhan padahal tidak ada maksud, begitu juga adalah kamu sebagai hamba bagi Allah padahal tidak ada maksud juga. Ha, litakuna lahu kama kana laka, supaya ada kamu bagi Tuhan, bagi Allah, sebagaimana ada Allah bagi kamu. Nyan baru sabe puk kheun. Baru sabe puk, kiban Allah keu geutanyoe hana geutuntut sapeue, itanyoe pih keu Allah bék tuntut sapeue. Allah Rabbun bagi geutanyoe, tanyoe abdun bagi Allah. Teuntée kan jeulaih beda peue tugaih Rabbun, peue tugaih abdun. Tugaih abdun berarti ubudiyah, menghambakan diri, hana harab sapeue. Lagée Allah Rabbun keu geutanyoe hana geuharab sapeue, meunan cit tanyoe abdun keu Allah bék harab sapeue. Ék, ya, meunyoe ék baru sama lagée Rabi'ah Adawiyah. Teukeudi meuseu geukheun kutiek nuraka, adak ka seumayang tiep-tiep malam kutiek nuraka, siap, sabab lôn hamba teutap meuibadat keu Droeneuh, hon neumé-neumé. Nyan beumeunan baru. Nyan hana ban meuseu teukeudi na datang suara dari langit, nyan adak ka seumayang tahajud that utiek nuraka. Nyan meutreun amper berarti kon abdun meubuet nyan. Ha. Beubék itreun amper, lôn hamba, wazifah hamba menghambakan diri kepada majikannya, kepada tuannya. Droeneuh Allah tuan lôn, lôn hamba Droeneuh, ho nyang neuhu hak Droeneuh. Ka lheueh neupeujeuet lôn, ka lheueh neupeuudeb, neubi nyawöng, neubi keukuatan, neutanggong, neutadbir udeb lôn, neuatô lôn, neupeumudah nyoe, neupeumudah jih, tugaih lôn peuhamba droe keu Droeneuh. Ho nyang neumé lheueh nyan teuseurah Droeneuh. Oh, kutiek nuraka, dan tiek nuraka pih seulama gohlom neutiek lôn peuhamba droe keu Droeneuh. Nyang beumeunan baru geutanyoe abdun hakikat, hamba yang sebenarnya. Nyang hana kon hamba ilat kheun, nah, basa tasawuf hamba ilat. Makna hamba ilat, hamba meukareuna. Dipakon ngon ibadat, karena peugah fadilah seumayang tarawih that jai. Fadilah malam nyoe mantong meunoe fadilah, malam singoh laén lom fadilah. Bak tingat dikeunan. Dan ibadat nyan hamba ilat kheun. Kon hamba Allah. Kan. Ho, beutôi nan. Wa qala Sayyidi Abu Abbas, berkatalah Tuan Guruku Abu Abbas Al-Mursi, semoga ridha oleh Allah padanya, "Abdun huwa fil hal bil hal, wa abdun huwa fil hal bil muhawwil. Falladzi huwa fil hal bil hal abdul hal, walladzi huwa fil hal bil muhawwil abdul muhawwil." Hamba dianya hamba dalam satu situasi tergantung dengan situasi tersebut. Dan hamba yang dianya hamba dalam situasi dengan zat yang merubah situasi, muhawwil. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal atau ila ahsanil hal. Jadi, meunyoe geutanyoe tamumat bak muhawwil, nyan tanyoe hamba muhawwil. Muhawwil Allah saji. Allah yang merubah hal. Tapi meunyoe tanyoe tagantungkan, tafokus até tanyoe kepada hal, ha, nyan berarti tanyoe hamba hal, kon hamba muhawwil kan. Sehingga pulom nyoe taat tanyoe tergantung kondisi, teumangat timon bu. Teumangat timon bu, tiga taat, teupaih keadaan, nyan cukup semangat taibadat. Watée hana paih keadaan, ka kureueng. Nyan berarti tanyoe hamba keadaan, nah, tergantung keadaan. Menghambakan diri kepada Allah kondisional, tergantung kondisi, kon sabe-sabe. Meunyoe hamba nyang seubeunarnya, hana jak kalon keu keuadaan, peue teungoh khueng, peue teungoh ujeuen, peue teungoh seuuem, peue teungoh leupie, gobnyan teutap hamba muhawwil, hamba Allah nyang meurobah-robah keuadaan, kon hamba keuadaan. Nah, maka inoe peugah lé Abu Abbas, hamba dianya hamba dalam hal meuikat deungon hal, dan hamba laén nyang dianya dalam hal tapi meuikat deungon muhawwil. Maka fil hal bil hal abdul hal. Hamba nyang dalam hal meuikat deungon hal, nyan hamba hal kheun. Hamba nyang dianya dalam hal meuikat deungon muhawwil, nyan hamba muhawwil. Nah. Wa amaratu man huwa fil hal bil hal, toh indikator tanda jih. Beumula indikator atau tanda hamba nyang dianya hamba dalam hal meuikat deungon hal, ay ya'sa 'alaiha ila idza faqadaha, bahwa merasa putus asa ateueh hal apabila hilang akan hal, dan merasa senang dengan hal apabila mendapatkan akannya hal. Watée keuadaan paih, nyan seunang. Watée gadôh, hana paih, ka putus asa. Nyan tanda hamba hal. Wallazi huwa fil hal bil muhawwil la yafrah biha. Beumula hamba nyang dianya hamba dalam keuadaan atau dalam hal, tapi meuikat até deungon Allah nyang meurubah keuadaan, itu tidak merasa senang dengan hal apabila dipeudapatkan akan hal, dan tidak merasa gundah dan sedih di ateuehnya hal apabila dihilangkan akannya hal. Nyan kheun hamba muhawwil. Kadang kaban mantong kondisi, tanyoe lagée sot. Sabab tugaih tanyoe mengubudiah, berubudiah kepada Allah han gadôh seulama mantong na keusadaran, kecuali ka gadôh sadar. Oh, cuaca, ujeuen, mandum, badai, khueng, keuring, keurontang, sama hana beda. Sabab tanyoe hamba muhawwil, hamba Allah. Allah nyang rubah keuadaan, kon hamba hal. Kok jai di ureuëng inoe hamba hal, tergantung. Ibadat nyan tergantung, tergantung suasana, tergantung keuadaan. Nyang leubeh parah lom tergantung imum. Soe-soe dong imum baru jak jamaah. Nyang ureuëng dong imum hana jeulaih, hana dong jamaah. Beu ka seumayang jamaah. Sehingga meunyoe hana imum nyang paih gampông droe, seumayang ho laén lom, bak nyang na ikirém imum di Arab. Beukeudeh ka seumayang. Akan seumayang jiôh that bireuen na seumayang tarawih, na imum Arab ideh. Ha, inoe hana. Inoe kon imum Arab, imum gampông. Ideh imum Arab. Nyan berarti nyoe hamba hal kheun, kon hamba muhawwil. Wa fil isyarat anillahi subhanahu, dan sabit dalam beberapa isyarah daripada Allah. Nyoe dikheun isyarah daripada Allah, berarti ata geuilham, geulumpoe lé para waliullah. Dikon Al-Quran, kon hadis neupeugah, tapi isyarat, petunjuk-petunjuk daripada Allah Subhanahu, kiban neupeugah lé Allah dalam beberapa isyarat, "La tarkanunna," jangan kamu merasa cenderung até ila syai'in dunana, kepada sesuatu selain Kami, kata Allah, "fa innahu wibalun alaika." Sesungguhnya cenderung hati kepada selain Kami, itu bencana atau petaka alaika, di atas kamu. Wa qatilul laka, dan mampu membunuh bagi kamu. Fa in rakanta ilal ilmi, jika engkau cenderung kepada ilmu, tatabba'nahu alaika, kamu timpakan akannya ilmu mudarat di atas engkau. Kon jeuet keu manfaat ileumèe, jeuet keu mudarat. Maka ileumèe di na hujjatun laka, na hujjatun alaika. Meunyoe tanyoe kon keu Allah cenderung, tapi fokus keu ileumèe, ngon ileumèe sagai, tapike ngon ileumèe nyan tanyoe bisa taraih segala-galanya. Yang penting kana ileumèe kon Allah, sampai melupakan Allah, nyan Allah geutimpakan ileumèe mudarat keu tanyoe. Wa in awaita ilal amal, jika engkau berlindung kepada amal, tanyoe hana peureulèe keu Allah, penting amai. Arti nama ibadat ék tajaga, ka pasti seulamat, ka pasti tamong syurga. Tuwoe teuh keu Allah, kon keu Allah fokus, fokus keu amal. Nyan meunyoe tanyoe berlindung kepada amal, radadnahu alaika, kamoe jok pulang akan amal di atas engkau. Geurhom muka teuh, jok pulang. Wa in wasaqta bil hal, jika engkau yakini dan percaya dengan hal, waqafnaka ma'ahu, niscaya Kami hentikan akan engkau sertanya hal. Han trok. Geutanyoe mesti tapeucaya kondisi, mesti kondisi batin tanyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyang tapike asai ka kondisi batin meunan ka paih. Ha, hana peureulèe lé kepada Allah. Nyan Allah pi geuhentikan tanyoe beserta kondisi lagèe nyan. Dan han trok kepada Allah, jeuet terhijab. Wa in anasta bil wujdi, dan jika engkau merasa tenang dan nyaman, bil wujdi, dengan perasaan batin. Sesuatu yang diperdapatkan lé batin, wujdi atau wujdan. Jika engkau merasa tenang dengan perasaan batin, istadrajnaka fihi, niscaya Kami ulur-ulurkan akan engkau dalamnya perasaan batin nyan. Kami beri kesempatan, digeu-istidraj lé Allah. Geutanyoe ka keuh taibadat sabe keu Allah karena untuk mendapatkan ketenangan batin, han trok cit keu Allah. Istidraj nyan lé Allah dalam ketenangan batin nyan. Wa in lahatta ilal khalqi, dan jika engkau fokus kepada makhluk, wakalnaka ilaihim, kami serahkan akan engkau kepada mereka itu makhluk. Han geutem tanggong lé Allah, geupulang makhluk. Ka keunan lam doa ni, fala takilna kan? Bèk droeneuh uroh, bèk droeneuh seurah akan kamoe kepada makhluk, kepada selain droeneuh, tarfata ainin, ya, akan saboh keudip mata pun. Di tanyoe meunyoe meukeureuléng, fokus kepada makhluk, mencari perhatian makhluk kon perhatian Allah, Allah geupulang tanyoe bak makhluk. Pane ayat tu makhluk. Wa ini'tazazta bil ma'rifah, jika engkau merasa mulia dengan makrifah, sabab tanyoe ka makrifah Allah, meutu'oh tanyoe ka arifin, tatuléh nan lom. Dan ada jok buku-buku wirid gob tuléh Al-Arifin. Nyoe na ureueng meuseu tuwoe tuléh tanyoe Al-Arifin beungèh. Merasa mulia tanyoe dengan makrifah. Nakkarnaha alaika. Kamoe sembunyikan akannya makrifah di atas engkau. Han beutrok kepada makrifah beubuet geusom. Ha, nakkar nyan, nakkara lam kamus makna jih na makna sembunyi, na makna samar, geupeukeulabée. Jika engkau merasa mulia dengan makrifah, niscaya kamoe samarkan akan makrifah di atas engkau. Fa ayyu hilatin laka, barang mana cara bagi engkau, wa ayyu quwwah ma'aka, apa kekuatan serta engkau. Ha, nyoe doktrin Allah, fardana laka, ridha olehmu, terimalah dengan sejujurnya akan kami bagi engkau sebagai Tuhan, sehingga kami terima dengan sebenar-benarnya akan engkau bagi kami sebagai hamba. Nyang peureulée Allah beugeurida, nyan puncak, puncak finish daripada perjalanan salik mencari ridha, ridha Allah. Meunyoe tanyoe ridha Allah sebagai po, kon karena tatuntut sesuatu, Allah juga akan geurida tanyoe sebagai hamba. Ketika nyan, baru jadilah kuntu sam'ah alladzi yasma'u biha, yasma'u bihi, wa kuntu yadah alladzi yabtisyu biha, wa kuntu rijlah alladzi yamsi bihi, wa kuntu pulom ni. Na padum-padum boh kuntu lam hadis kudusi nyan. Nyang meunyoe ka trok tanyoe tingkat, Allah geurida tanyoe sebagai hamba, baru geuangkée teuh udeb teuh lé Allah. Ha. Jaroe tanyoe, jaroe Allah, peue makna jih, peue mantong tindakan tanyoe dari kekuatan Allah. Ha, nyan baru meunyoe beungèh teuh keu ureueng, tapi bèk beungèh karena nafsu. Nyan meunyoe tasoh, ipupo, tembok tasoh, beureutoh. Nyan baru adalah kakinya, itu kakiku, hon tajak saboh langkah. Nyan pendengaran han ék tadeungoe lé ata hareuem, mutah teuh. Meu'en Nabi Musa mantong lheueh geumunajat ngon Allah Bukét Tursina, 40 uroe han ék geudeungoe haba manusia. Mutah ju tadeungoe, luwat. Pulom meunyoe ka pendengaran nyoe, ka pendengaran Allah. Nyan kan ka geujaga, makna pendengaran nyoe pendengaran Allah, geujaga pendengaran daripada ata nyang hareuem lé Allah. Mata, mata, mata Allah. Ti hana teusom, ata-ata nyang gaéb deuh mandum geubi kasyaf. Nyang keuh kunci jih nyang fardana, nyang fi'il amar geubaleh, irda anna neh. Fardana laka rabban hatta nardaka lana abdan. Maka terimalah dengan sejujurnya. Nyan makna ridha. Ridhalah akan kami untuk Engkau sebagai Tuhan, sehingga kami ridha Engkau bagi kami sebagai hamba. Nyan kunci jih. Hana ka keuh hana, hana connect, hana sama. Allah sagai hana meukareuna keu geutanyoe. Geutanyoe meukareuna. Allah hana demi sapeue. Gimana istilah ini? Kita demi dia, dia demikian. Ini bahasa pantuan tu nah. Kita demi dia, dia demikian. Kayaknya lepu pukian nan ureueng pun. Aji nyan, wallahu a'lam bishawab.